Yandisa, ok. Ndarisizia mwashite ku vite fait, une dizaine de secondes. Rone wantru. Tsotia mwa miziki. Ya, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wananya, leo rana rapvomoja na Mwenyamadi Burhani Maore. Waye mtru ridjuwao amba mtru adjuwe siasa ya ntsi dju, adjuwe situation ya ntsi dju, apvendzao surtout intsi yatru, aeseo, aidjuwe situation hali zitrongo zidjiro, alo hamwa ya actualité. Vapvo ritsaha leo rike na waye upvomoja, aje vana aje ari expliquer mwashite ku situation na hali afikirio zintrongo zidjiro hoho ntsi dju. O Mwenyamadi Burhani, madza tsu présenter, mana wantru wengi udjuwa, o mtru ukao vapvo internet, waeledza wantru, waika mwa logique yaho na djau, waeledza i situation, waishindana na shisiasa na wantru walio vapvo Facebook. Ridja na tsu inviter leo, rakotsaha ridje rihadisi upvomoja, ridje rone i situation. Vapvo question la handra, déjà dji présenter, wa uka asudjuwa, wa udjuwe zaidi. 2 secondes, hein. Assalamu alaikum. Wantru mrangalio leo zini na mtsopara bahati mrangalio wakati wangina. Mauri hale mwananyangu ala Ahmed Bashir azele za vapvo, wamda Ahmed Burhani. Mtru nkao harumwa zi réseaux sociaux zini, nilaguwao zo zidjiro mwe ntsi yatru, nirongowo zo nizifikiriwo, vapvo leo, tsipara utukufu, o kama djo nke naye vani leo tsena, rihadisi zaidi zaidi, wantru wengi waridjuwe, wakezo rongowo. Haipvo mdjuwa amba ntsi yatru irengwa mateka, par exemple, i ORTC, itwa muno na Azali, kasi mtru alaguwao kati de Azali, aluwatwani de halilo, mabango ya siasa yabaliwa, vapvo unu utukufu na bahati vora upara, rifanya mipango beni, nami nsombe mwananyangu ala Bashir, ahifanya vapvo souvent, ile rahiwinisha wa Komori, ile yahobua matso one zangina amba tsi de zo sirikali, awakadzi yazo matso no tsawa zone. Vapvo nsifikiri amba kila kakandjuwa ndjuwa, vapvo risilinda masuala mwananyangu Mwenyamadi Bashir. D'accord. Vani, wami leo, surtout les situations ini ya mwananyatru Bobosha, déjà rakisa randise ralidze wantru. Neka, est-ce que wo mdjuwa Bobosha déjà, wo mdjuwa shu binadamu, yani wo shu wanadamu, wo mdjuwa nure wawe, exemple. Usi mdjuwa paro mkotoaye, Non, Bobosha, moi, tsako mdjuwa. Nsi découvre histoire hini hamwa i presse, hamwa Étoile plutôt. Nsona zizo zangihwao surtout na zi réseaux sociaux zilio kurubufu na sirikali, minhum wanu werwao Lubna, Moroni Info, be tsimdji particulièrement. Voilà, à part trongo zinzangu wa vana amba alo extradé wa de Madagascar aux Comores. D'accord. Be usidjuwa amba ka wakati wa, naam. Si charge batterie, toujours la gwe, toujours. Ah, d'accord. Vapvo, Mwenyamadi niko sirikia, rakotsaha, usidjuwa déjà amba Bobosha waye mtru amba aka ende hamwa ze élections za ma gouverneur be. Udjuwa amba c'est un politicien avant tout. Yani tsi mtru tu. Oui, nsi découvre effectivement, nsamla amba aka posé candidat wa gouverneur, akoshinda na be, si je me rappelle, oui, ça je le sais. 2016, ika le 2016. 2016. 2016. Voilà. D'ailleurs, aka, de na ça précise, c'est important parce que aka msoutenir Azali. Yani, deuxième tour, oui, bien sûr. Aka na wantru wako msoutenir na djo Azali wakwenda mbio. Ana aka endrewa en tant que gouverneur, be wakati troisième tour iliaja, wantru waka pia na Azali, naye aka umokwa. Arumie mali yahe na djau, akorenga magari yahe, yaenda mbio, yaisaidia campagne na zintrongo. Ah, wami tsikia trongo we wala dago moja na Anis. Na wo, voilà, aila bu, mana harumwa siasa. Nisifikira amba iyo ndi yakatsongeza mkini, 2016, hamwe troisième tour ile, ajali nye na Azali, hokamba Anisi, wayaka kinyume na Azali. Apvo, wao kutsoshinda warambia ntrongo zitsoshinda zirisaidie au niveau ya extradition he kwajua. Ntrongo na iliona mana de ifanya débat sur la toile, de extradition heni. Mana tsono mauri procureur ula ngolo cheville la main, dzangu la main la cheville. Nali mwirao. Ah, cheville de la main. Warongoa ba yo procédure ya extradition yafanyishiha normalement. Or, bo wantru hamwe étoile wanyesa amba kapvwaidjiri extradition. Kapvwa suivre procédure extradition. Vapvo suala libaki amba, basa re wajeje Bushini huja. Mauri bo jana tsimkia mwananyangu Kais, akwanyesa namna intrini sha de wantru wa extrader mtru Madagascar. Yani, selon ya explication Kais aitowa, mana akwanyesa amba yo procédure, wala yakwanyesa amba mkini ministère ya justice yatru, ya Shikomori, neka ya vavo, lazima ni wa aviser ministère des Affaires étrangères, ainsi que ministère des Affaires étrangères, waye wangalia ministre des Affaires ya Bushini. En tout cas, c'est très technique. Tsishinda zeleza wale lazima ni, beshu najua, c'est quand même une procédure, irenga ma wakati. Or, d'après hale mtrakiao, amba Bubusha arrêtéwa, ile mkini le 7, aka l'hôpital, et pvo zuzi, yani mkini le 13, au sijua. En tout cas, pvo zuzi, anda arrêtéwa l'hôpital, alo fodolwa l'hôpital, apvashua, aja Komori. Donc, d'après histoire ya lendo sur la toile, kapvwaidjiri extradition en bonne et due forme, et que plutôt, wantru wasifikiri amba ini des méthodes voyous ze sirikali ya Azali zele za rumilwa, badi wata wantru warongoswa famba kasamini amba ma autorités wa Bushini, introngo eni, waijua, nsifikira amba mweregea mwe video ya Kaisi yo mtsopara fete ze explications fa apvo jana. D'ailleurs, waya interpeller ma autorités wa Bushini, hahuwadzisa amba est-ce que wa au courant amba il s'est passé quelque chose à l'aéroport de Majunga, mana pvwa tuhuma ya ukamba ini ntrongo yafanywa en dehors ya zi mécanismes za extradition ze sirikali zilio en vigueur Bushini. Ntrongo yafanyishiha hamwe i baina madhwamana aéroportuaire wa Majunga na baadhwi ya Wakomori walo karibu funa Azali, minhum pvwatswani werwa poti asika isitowa pvanu. Na poti una kutsana mbe Wakomori amba intsi référence. Neka kusidala mwananyangu alo Bashir, poti wo mtru rakanyiswa mwa mariage yakati ya ensemble ndjeu, akana billet za marque akolatsa tuhali. Halafu wo ejo la mashuhuri. Neka wantru kamu jidola kavundzanga umuntru muhono pvanu ambassade de Comores à Paris. Dalo ne? Donc, dalo. Wo nde mtru surtout amba ako opérer Ndzuwani. Suku ile ya i vote ya ntrambo ya Azali ile. Na pvapvo, waka en poste ambassade ya Comores Farantsa, ashukidzwa exprès Ndzuwani, aja opérer, wenda kana commandement, wafanya imagouille ya élection ya Azali ile, yatsongeza amba Wandzuwani kapara iruhusa wajitambuka, watsauwa mfalme wamtsahao, be Wandzuwani wapvoshola ihaki yao, mauri wananyao wa Komori wabaki, yani makesi yajadza rangu uku, wa mtru adjentsi président, bila ukamba Wakomori wamwentsi président, waye he secteur aka confié de secteur ya Ndzuwani. Donc, lidzina la poti lo lisi revenir souvent, amba waye alola mtrumshe mbushi, welewa? Donc, wantru wasi watuhuma, madama ilo amba, wantru wasi meza amba i procédure ya extradition ka déployé jusqu'au bout, wala ka rumilwa. Donc, watuhuma amba i procédure i tordewa. Na wantru wasifikira amba acteur aka pvapvo, c'est effectivement le sinistre Pote. Idjo amba, pvale tsisho amba unu, pvanu le waye wa Azali, au nde pvanu le waye wa Idarousse. En tout cas, wo mutru wa pvanu le waye wa Azali. Référence. Alenelo adjimarié na nièce wa Azali. Voilà, donc, allez, se confirme, ba waye, amlola mwananya wa pote. Dans tous les cas, nisuki amba siku zijao zoka riche en rebondissements, i débat itso installer certainement, wandru watsojua un petit peu plus zintrongo za idjiri, hamwa affaire iyo. Pour l'instant, wo wasi prétendre amba ile procédure ya extradition, be mauri hale zintrongo zele ze sur la toile, notamment ale Kaisa eledza, tsono bwata mwananya rolo Roger Coach, si je me trompe pas, atonswa mine katswaye, be tsono mndru afanya tsina article akwanyesa amba ile histoire ya Malubar ya idjiri hamwe extradition. Na wo zo hatwari. Mana kamba sirikali ya Komori baada ifanyao méthode za voyou. Komori, ishinye ta inge na Bushini. Ende ifanya na méthode rudezo wa hatwari. Wao ça veut dire amba, où que l'on soit, on peut se sentir menacé. Uselo mwandzani wangu Ali Bashir. Sababu, nisifikiri amba procédure ya extradition, yo normal, be lazimani idunge zindzia lazimani. Vavo nisifikiri amba siku jao zoka riche en information, en précision, na wasi ritsoka ma vigilant, ritsotunda ruone, hali kweli ini extradition yafanyishiha en bonne et due forme, au vani sirikali ya Komori, wamba ntrambo, wakati warongoa amba ndizo, zo siku zijao, zo riva maelezo. Madza sujua amba ntrongo zidjiri wasa. Zalana vavo, nisifikiri amba Bubusha, je le découvre hamwa affaire ini, ilo sur la toile, surtout à travers la bouche ya wantru wa propagande ya Azali. Mauri il est mêlé hamwa histoire ya attentat, paraît-il, ya avion, ya kotsa ifanyishihe. Be, mauri dalo jwao, karisina beaucoup d'informations sur cette histoire. Wami zangu nazona, naporosoma coupure ya presse ya Lwatwani, unyuma ule, wakati ule Covid. Aye, tant que Comorien, tsina doute. Tsina doute harumwa point moja. Mana ntrini, vula gulo wamba avion ya Azali ya kotsa idangusiwa. Wakati kamba i article iyo, mana article ya kofanya i compte rendu ya i enquête. Ika karibu na wenye ma enquêteurs. Mana ntrini kavu sintru, hamwe milieu aéroportuaire ya wani arrêtéwa. Parce que on sijua, colis piégé, ya kula ajita ingie mwa avion, neka kaisivira mehoni mwa wantru wafanyao hazi vavo. Donc, hamwe article iyo, tsaona, vwasitewa mntru, a mettre en cause, amba waye hamwe i milieu aéroportuaire ya wani, vavo hangu ju, tsina shaka, hali iyo ntrongo kwelu, au iyo montage. Sabu zelewa. Na vavo ntsenda mbali, ntsorongoa, tso sina mbemba Bubusha wo politicien wa Shindzuani. Sabu ini karisa mwa zisaga judiciaire za Azali. Zandrisa, vale handa eka ntrini, Mizumare Mwali, ile kadi handa. Mizumare Mwali. Yalo. Waja Mustadrani, waja. Vani, nakotsa juste, hamwa zo pia risijua déjà zi coups foireux zo za Mustadrani, nazo, nazo. Bera kazuranyese ntrongo vani ralidzo Komori, amba Bubusha unu, aparo manhana kamwe na Anis, wakati débarquement. Anis aparo renga zivedeti za ya stria Moro. Voilà. Donc, il y avait déjà un petit conflit entre Anis Chamsidine, gouverneur wa ntrambo illégitime actuel, na Bubusha uwo. Parce qu'ils sont de la même région, je crois que wana mashindano, si je vois, entre eux, ou je sais pas, parce que Bubusha uwo, homme d'affaires en même temps. Apparemment, ils sont de la même région, mais effectivement, ntrongo ntsani, yeye se vande amba, il y a quand même du flou dans cette histoire. Nisifikiri amba siku zijao vani solever flou yo. Be wakati de wowo, ntsani djidji samba sabu zini ze saga judiciaire za Azali zao éliminer ma politiciens. Nisifikiri amba ruono rangu Mizumare Mwali, ruono Ndzuani Mustadrani, tarija Madina, tarija hunu rohavi. Ula, amba ni Chevy Lamin, procureur arongoa, atarija Saleh, avant Saleh, waka, watsule écrivain jau, tarije taupara pengela leo, Mndru asona amba, eba iyo tsi nde karisa mwe logique ya Azali yo, ya ukamba a inventé scénario, aitsaha a éliminer kila mndru amtuhumu amba harumwa siasa, atsojua amtaabisha mwa zi ambition folle, insensée za ezini. Iswikira amba, toutes ces questions sont permises, tsoona siku zijao, tsoona siku zijao, na vavo, tsoona siku zijao, na vavo, nisikira amba, neka ijamba nde isaga, na zi manœuvre za Azali zini, ya quand même, il faut se poser des questions, mana vavo, wanatsaha Ndzuwani ndo wadhulumilwao, rona Ahmed Abdallah Sambi afungwa, rona Salame afungwa, eba, hein, unu, c'est pas dans cette logique. En tout cas, l'avenir dans un avenir proche, itongelo monvani. Oui, Sobani. Mka, tsikana appel urgent. Donc, yo la kwa hadisi toko surtout ya Bobosha, parce que nare nahane amba fuka affaire tsena ya extradition. Yani, kusitrouve curieux amba sirikali ya Azali ni, rangu yaja vanu, ivoto halali ike 2016 à 2021, kapvujupvira siku ntraru nne, kapvwala affaire. Urumezini. Hala Azali wa harumwa vanu, avoto aje vani, aje wana na problème urumezini waka harumwa aje vani, aja unde nde intsi. Hala i Azali atsorongoa amba rina amani ntsi ju, neka wayi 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 ntrongo zina zirongoa kweli. Neka ntrongo zina zirongoa kweli mwananyangu alo Bashiri. Zini pia zahijiri, saga judiciaire, zini pia na za arrestation, na zini pia. Neka ntrongo zini kweli. Hali vavo ijuzu rongoa amba Komori hawa ya amani. Lazima na Azali afikiri fetre. Mana neka ntrongo zini kweli, vavo ntsi kesi ya mwa amani. Utsujua na suala. Iyo, surtout raktsar hadisi trongo ini, parce que ikaya extradition ini, pourquoi on a parlé du cas Bobosha? Extradition zini za magui magui zini zihijiri kamwe za tavani Maore, tsikatsi zikia. Vwana tsa wakaja vale en tant que réfugié politique wajipara, waregeze wahoho. Neka risijua vwa mwamtsa Hashim Jihari, aka vavo hari Medina, donc akaja regezwa krahanda. Arengwa kamwe, asukumulwa, atulwa mwe markabu avelwa Ndzuwani. Vuja wangina tsena. D'ailleurs, celui-là a été vraiment tabassé manga vuhoho. Akadza he vanu Maore vanu aregezwa kamwe shimagui halo, shimakre. Labda devo amba kasele wazo zangiwa mwe papier, sijua shindru anda sinyeho, watulwa mwe markabu wavelwa. Oso na vani, wantru wengi walio en ce moment, walio ma réfugiés wa Syria swafi, ama ntrongo zo zija zahijiri, zija za wa arriver kwa. Ana de iyo kamwe sijua, yo, na parfois video vani tsaledza amba Fakri Mradabi. Potunu, naam. Poti, c'est un acolyte, c'est un très bon ami à Fakri Mradabi. Zi magui magui za ozo, wantru wasarso wajua, de iyo kamwe amba urumia ndzia ya ka sharia, tsi sharia, ufanye ntrongo yao watsahao. Donc, est-ce que trongo ini, c'est pas un danger aussi pour les jeunes, walo hunu Maore, waja amba jodzama hunu, harumwa Syria, trongo zo? C'est pas simplement un danger pour ces jeunes. Welewa, vanu sifikira amba ntrongo zini ya Bushini lazima ni ijidwana ta iparana msingi wayo. Neka iparana amba kweli, ini méthode za lubare za ijiri, mana lazima ni dénoncer avec force. Mana ça veut dire amba tawasi lo hone karisi en sécurité. Rangu ma jeunes wao tawasi. Puisque ma bandits, watsojua wafanye, mana tsiono ya Bubusha wale, on parle de kidnapping. Donc, lazima ni kamba, ridjitise suala lo, ritsahe rijue zi kweli zahijiri, hali kweli pvwahijiri extradition en bonne et due forme Bushini, au zi méthode lubare zini. Et jusqu'où Azali, na mtru wa Fakri Mradabi watsoenda. Ce qu'il faut savoir, c'est que vale Fakri, c'est le patron des renseignements généraux za Comores. Bon, je pense amba à ce titre, waye lazima ni waye interlocuteur wa hunu Maore, be nisifikira amba il faut wantru waveye wangalie, neka amba zi sharia en matière ya respect za droit humanitaire na droit de l'homme zisi stehilwa. Na vavo yani lazima wantru wake sur leur garde, wantru wajue, mana nisifikira amba ntrongo ijiri Bushini, neka iconfirmé ha maruda halo ndrolo na fort soupçon amba ile magwidi haijiri. Beka waigiri extradition en bonne et due forme. Wapvo lazima rike ma vigilant, rike wahodari ho dénoncer ndrongo zini, mana wasa pvedjira amba mtru ri fakri, ils peuvent se sentir pousser des ailes, ta wendo walawa harumwa cadre légal, wafanye ndrongo tsuzo. Sabu selwa. Pvale tsuambia amba 93, non, 1900, non, 2016. Tsikatsu fanya mwa court séjour à Moroni. C'était entre le 27 et le 30 décembre 2016. Par hasard, tsika select. Pvapvo napvotsani nyese yamba lazima nirijwe Fakri Mradabi, ntrongo zinu wandru kumasumwangalia. Basi, bon, lazima afanye hazi yahe normal. Be lazima wandru wangalie amba est-ce que kasi pvwa ya mahura. Baada pvwa mahura Komori, tsoenda na Bushini. Sabu katso tsengelea aja mahura na aja pvwa mahura tsena. Donc, mnyawa ntole hadisi. Amba Fakri ule ule, tsi mtru alo fete shitswa. Usimezi kati ya kudeta handa ya Azali ile, akaifanya, yezi handa hele. Aka contestiwa, ni fikiri na i élection aje ifanya aka mwendzi président, ika i conteste ordre ni loleo. Donc, mwanamnya ono yako enshi aux États-Unis. Anambia amba Azali na wantru wakaelewa, amba mkini wale ola tsushinda a intercéder, ata i position américaine i assouplisse, mana wakamba intransigeant vis-à-vis na ndrongo za Azali zini, kaka favorable à l'époque, hein. Madame amba ndrongo iyo kamkinisha, Azali akapara déboire diplomatique à ce niveau-là, mkini kabeshelea ola fete lazima mumezi hadisi yo, amba ma Américains kawaka soutenir ndrongo za zile. Donc, pvapvo, ils en voulaient à ce gars. Azali na Fakri, ils avaient une dent contre ce gars, d'après ce qu'il m'a dit. Alors, Fakri, namwone i degré ya bêtise ya madame, namwone de quoi il est capable. Basi, mwanamnya anambia amba, aja ka pvanu aja abulwa. Ahedzwa mabiro, ashukidzwa, harumwa galère, ahedzewa, ashukidzwa. Ameriko ho, hein, Ameriko ho. Ameriko ho. Ana wantru ulo batawe wasimshangidza shi hatru lo wa madhanabati fujari. Wantru ulo mhedza wamshukidza ta. Aja para pvanu ale le hall. Amwambia, regarde en bas, look at down. Shingereza ngu yekiri. Ukiri swafi. This, voilà, nous, gentleman, au sijua. Est-ce que vous connaissez ce monsieur ? Donc, je le connais, c'est Fakri Mradabi. Alors, vous savez, ce monsieur, il est venu ici aux États-Unis pour vous arrêter. Pvane hadisi dia jana hadisi. Ça vous est. Alors, aja pvanu rako jo arrêter. Wakati wo, ule amwambia ba wasi, karisina relation extradition na intsi yo. Et ça se passe pas comme ça chez nous. Na pvapvo neka usa rumete en protection, usubule ufanye demande asile. Bon, madzaule akana kamwe, aka en séjour régulier, hule. Mais, anecdote ini, isayinsa, le personnage, Fakri Mradabi. Be okamba, s'insiste beaucoup, pvapvo. So, yesa amba, affaire ya Bubusha ini, notamment extradition. Parce que le fond, on le connaît pas beaucoup. Par la couverture qui est faite par Al-Watwani, et sur laquelle il y a quand même des zones d'ombre, na question ridjidjisa. Amba comment se fait-il amba hamwe histoire ini, ya kondo fanywa karakia, arrestation zafanyisha hamwe milieu aéroportuaire. Au mtru asitewa hamwe enquête. Donc, wami nisifikira amba, s'il y a pas ça, il y a une grande zone d'ombre, et pour moi, le reste, ça peut être un montage. Mais, mauri halo jwao. Rama vigilant, jona ndrongo za Bushini zini, comment ça s'est passé? Mana tsono wa mnyawe afanya article pvanu. Pvo jana, sijua de Roger Coach, je sais pas. Eka tsoya ya tsonswami, be, yapvo pvanu ntso ipartage, d'ailleurs mwenge mwe miri yangu, ntso iwona mana tsi ipartage. Tsimwono na Kais pvo jana, qui connaît bien Madagascar, qui connaît bien les lois de ce pays. D'ailleurs, waye, il a interpellé en français ma autorité malgache, hahuwadjisa amba est-ce que wa au courant ndrongo za idjo, parce que waye, il est convaincu, amba ile tsi extradition, mais ile enlèvement, ile magouille ya orchestrwa baina ya madhwamana wa shikomori, ilo amba méthode zao zo ntsiju za shivoyou, na ini djini, na ma autorités aéroportuaires wa Bushini. Donc, zo azanyesa vavo. Be tsifikira mba mwengi aja mwe miri ya kaisi, mtsoona ndrongo zo, et effectivement, mtsorongoa tu amba wa débat qui commence à faire jour, ama affaire ya Boubou Cheine, notamment des extraditions. Et puis, vavo, tsao sinambia Fakri Mradabi, wami tsambilwa na mtrero pot, d'ailleurs, tsikena dzina la mnyo militaire kwa profanya mtrini Ndzuwani hula sitwa vavo. Donc, Rosalie, si Rosalie, oui, par hasard ? Oui, oui, tsono sur la toile, dzina la sitwa vavo. En tout cas, je crois qu'on doit être vigilant dans les jours qui viennent. Neka pvwa ndrongo za shi magui, na ndrongo kaza dunganzi ya rizi dénoncer. Il est, wandru wasike ma victimes na zi pratiques voyous za shi Azali zini. Ewa. Wawona la, loringia maswala ngena ka, it's okay. D'accord. Ndayo kamwe naksa nu proposer kamwe amba bon, rono i point de vue yo, narese rangalie surtout ya vili raksa rila gwelo, très important. Naja umana toujours magui ndo zozo, na wantru warongolwa wamba wamfungu, au wafanya zi magui amba afungwe, nde wawo, toujours Fakri Mradabi, wo maati, kamvendze Sambi wamshuhudia. Donc, leo, na ino te ministère ili asinywa vale, ile en réalité, wantru waka unyuma nde Kiki, ministre de la Justice, de l'Intérieur, na Fakri Mradabi toujours. Waja amba wasimbali ya Sambi. Maana, Fakri wo, akonda aledza wantru ma proche wa Sambi amba aija hunu Komori. Mtsoona zo, mtsomfanya uzo. Donc, risijua mlagua, risijua lagua de arrestation ya Monsieur Sambi. Na affaire ya citoyenneté économique yafanya en sorte amba imtsi ya Sambi leo shivani. Warongoa amba classe mwa rembourser tano apesa wo. Na zi ntrongo zo wawe, affaire ya Monsieur Sambi, wo Muhammad Burhan Madza wo mtru udunga wo swafi zi ntrongo zo, za affaire za Sambi, wo pas à pas. Kasi mtru atsoshinda au shinde pasa mwa étoile pia. Surtout mwa affaire ya citoyenneté économique. Uisomo na usoma na uregea, surtout mwa rapport. Jwambo udécortiquer swafi. Uyangalia swafi mangavu. Donc, leo rakoja, wao sona jeje, ini haki Muhammad leo, ça fait plus de 2 ans, ba Sambi tso afungwa, pour une affaire, amba ata makomori ya leo kasi jua, citoyenneté économique, yo jua amba i rapport yo ya ntrambo. Jeje. Abo harumwa citoyenneté économique yo. Lazima ni, alors, nsalo lazima ni la kwe ntrongo nyingi. Lazima ni handa rongowe ma faucons, yani, ma tenants, we hadisi yo, wasika amba absolument lazima ni Sambi afungwa. Ya pvili, lazima ni jor lagwe i détention, wakati jor lagwe baadhwi za ntrongo za uhusiana na citoyenneté économique yo. Effectivement, neka usona, wami babo je ne babuse, mana mi tsako tsana rongowe ntrongo yo. Be neka usona amba le juge d'instruction a posé acte judiciaire amba Sambi ordonnance d'évacuation. Mauri dale avocat hanyisa amba iyo ya atterrissé dans la main de Sambi et ibingwa par un ministre. Wewe tsi labo lwayo. Tsakupvendza na commenter hadisi yo. Be isirongoa hadisi. Isirongoa amba autour ya Azali, wantru wakakubali amba zile mbovu wamfanya ozo Sambi, e wa manœuvrer amba Sambi apare ordonnance d'évacuation anda djisoigne. Sabu selewa. Wakati ne wowo hadisi démontrer amba ikanyo ije ibwala fiya, ibwala mpumu. Hamwe wantru wali amba wao ndo wabala fiya introngo yo, amba isifanyishihe, mana mi ntsifika amba le juge là, qui agit selon la volonté d'Azali, katsojua poser acte ile djeli kakapara aval. Nsirilia amba ata Azali lui-même, ne mkina kama yesa amba atsojua aifanye. Madza wono i ordonnance contraire to wabuzuzi. Amba c'est le ciel et la terre. Donc, hadisi isa. Toujours aleze, toujours aleze, ma ordonnance ya buzuzi devi, de alawa. Buzuzi kwa ordonnance. Avocat akendre hoho, yo ntsi wono na kaisi da kueleza, mois de juin pvanu, au juillet, juin plutôt, akwanyesa amba zi problèmes za santé za Sambi zile, zakatsongeza, ata isuku ile juge akarenga i ordonnance ampermettre a évacuer wa, Problème zile za pvapvo nazo zenda zahirenga évolution ya shinamna. Donc, waka demander à nouveau une ordonnance ya djuwa amba alawa nda djiswanye. Be, maoda lo djuwao. Tsiono kaisa anyesa ipublier na icopie. Résultat zilawa. Yaani le même juge qui, il y a 6 mois ou 7 mois auparavant, akaono nécessaire Sambi alawe. Wewe, déjà leo, arwamba no, yo kaitso kiri contenu, na wano i dossier ya para, sabu selewa. Et ça, malgré le fait que amba zi problème zaka souligniwa, il y a 7 mois, kazazimiha, mais au contraire, sana hangedzeha. Pvapvo wami na, si kamtu na kwa analyser, mana pvapvo na kotsanisha na yense mafoko wao. Amba donc, neka juge aka poser donc, wele sukwile, c'est que waye akapara quelque part aval ya Azali, aifanye. Na pvapvo, ça veut dire amba Azali, à un moment donné, akavulisha baadhwi ya wantru walo bavuni hahe. Be mana ndjini, waidji revirement ya situation. Ata tsu ya confirmer ha na i nouvelle ordonnance ini. Tout simplement, wa wantru, yede mafoko, wao ndo wantru waona amba, kawatsodjuwa waka duniani, kawatsodjuwa wafanya siasa, lazima ni Sambi abalwa pvale ata afe. Na hama wantru wao, Fakri uwo we sitewa, mana Fakri ana gudu amba ari Sambi, shwamba kamfungwa, kamwakize na widzi, zangu, j'ai connu Fakri ici à Mayotte, à l'époque, na mpero Naufal, donc Naufal, il fait partie des faucons. Wami, personnellement, j'ai discuté souvent avec Naufal, et nako senti aigreur yahe envers Sambi, sauf que Naufal, c'est un type malhonnête. Mngazidja malhonnête. Mana, il est rentré à Moroni wakati wa Sambi, na sika amba wale Fahamidu wamsaidia, ewe karendwa ntrongo. Be ntsidjuwa amba ces deux-là, vraiment, wakana aigreur contre Sambi. Donc, wao, ils font partie des faucons. Watsaha amba Sambi wala, pvo le kiki, hein? Msaidie, nswambe mwa ntrongo, la seule fois où j'ai vu Msaidie, la seule fois où j'ai discuté avec lui, j'étais ici à Mayotte, à ma terrasse. C'était à l'époque du Kililou. Wakadja libali namba Sambi lazima naretwa. Msaidie akovira à côté, aeleza amba aena heli quand même. Sambi, ex-chef d'État, dafungwa. Mais quand je le vois, amba ndo waele o, da défendre o, amba pvale Sambi lazima afungwa. Mais je dis, mais franchement, ce pays, il marche sur sa tête. Elewa. Be, sisi wamba hama mafaucon, au kasa hama mafaucon. Be, par rapport na zi déclaration azirongoa, ntsikiri amba, il est parmi les faucons. Bo, na iyo ndrongo makomori kawaisha. Be Mama Lukmani. Mama Lukmani, wo ndo wantru swafi wateza hamwe dossier ni. Sabu selewa. Donc, effectivement, wantru uri Fakri wao, wantru ndo wao, wotsi wantru amba, wasitsaha Komori i fonctionner selon des institutions, selon les règles de l'État, selon la démocratie. Wo wantru waona amba, lazima wagade démocratie, lazima wagade les institutions, lazima warenge, wa domestiquer mahakama, lazima wafanye n'importe quoi, ne wa neutraliser Sambi. Wo ndo upande wa pvapvo. Hamwe rapport ya Abdul Kamal. Wami ntsueleza ndrongo moja tu. Ya handa rapport ya Abdul Kamal na kwenyesa na hanyesa amba iyo c'est pas la Bible. Be mawarda hale mdjuwao, l'histoire m'a donné raison. Yaani leo wantru pia wo contester rapport ya Abdul Kamal. Mana rapport iyo, mana rapport iyo, ike lazima nifanya madéputé watsano. Rapport iyo ifanywa na député umoja, Abdul Kamal, akosaidwa na mwanamtse Idriss, conseiller juridique wa Assemblée, ili amba waye qui est le proche, na unairwa le sinistre Abodo. Sabu zelewa, le sinistre Abodo. Donc, ce que je peux dire du rapport Abdul Kamal, c'est que c'est un scandale d'État. Mana, ma parlementaire watru, waka acté i principe ya rapport parlementaire, ile wapve wabatu wa Komori wainishiwe hamwa ila fedha yao ya citoyenneté économique, hali yangia wakati wa Sambi, na hali yarumilwa, hali yangia wakati wa Ikililu, na hali yarumilwa. Iyo ikade esprit Dhul Kamali afikana na wananyawe amba kwenda wa travail hamwe i citoyenneté économique. Vavo Wakomoro wakakentsi wakolinda, wajue amba ntrini de hidjiri, fedha yakangia kisaje, ilipvwaje, irumilwaje je. Sambi akapara, yezi ya Sambi, tsi Sambi, de yezi ya Sambi, ke para kisaje. Waudzu passeport ngapvi, zirumilwaje je, waparo na kisaje. Pareil. Ike lazimu ufanywe la même chose sur hamwe période ya Ikililu. Ike lazimu ufanywe la même chose d'ailleurs, hamwe période ya Azali inu. Be maruda hale ujuao. Alors Bachirou na mimi, mana mtija matambo. Le jour où Dhul Kamal a été nommé président de cette commission, je l'ai appelé, parce que Dhul Kamal, je le connais comme ma poche. Je lui ai dit, amba wawe kotsojua ka président wa rapport parlementaire, mana ndo wetsao éthique na honnêteté na rigueur. Wawe, on te connaît. Kusina, yani probité yao kaisi établi, rigueur yao kaisi établi, honnêteté yao kaisi établi. En plus, wawe una problème na Sambi. Dhul Kamal anambia amba non, de toute façon, ça va être une enquête limitée dans le temps entre 2008 et 2011. Tsimwambia, mais iyo tsi rapport be, iyo tsi alo kafikana nyawa ma député. Vavo katoa jana yetu hadisi, amba de toute façon, les Libanais ont couillonné Sambi, Sambi, j'ai dit, mais attends, rapport Dhul Kamal. Vanu ra mois de juillet 2017. Hali lo Bachir wamwangalia. I débat ilo hamwe affaire ya rapport ya Dhul Kamal ne citoyenneté économique. Hali zi conclusions za Dhul Kamal zi différé ne ntru wakanambia suku yo. Non. Ile rapport ya téléguidéwa, yafanywa na wantru ilo amba wakurubufu na ila présidence ya Azali. Donc, rapport ile, wami nsambia Wakomoro kaidji référé ne rapport ile. Ile mamba bozi kati jamaa amba be hasira na manyatutso wa siasa, ajor mamba msito wa 900 millions. Rapport ile, ile tsi rapport ya citoyenneté économique, na wasi Wakomori, ra vanu, siku yontsi ritsopara nafasi, risilinda, rijue, trongo za idjira mwa citoyenneté économique, ripare rapport ya kwelu. Ye mana rwamba c'est un scandale. Mana madéputé wa Komoro wamba wafanye hazi. Wakomoro warumwa wafanye hazi, waja wainishe ndrongo. Vula mwananya moja ngolo Dhul Kamal, amenye rapport ha faida za kinafusia zahe, ta upara leo, Wakomoro kawasijua, trongo idjira mwa citoyenneté économique. Be, ramoja ama affaire ya Sambi. Sabu selwa. Wa nzanzurongowe. De nirolo détention provisoire. Msijua amba Ahmed Abdallah Sambi, usudja wahe, arongoa amba waye kasiri ya mahakama, ba siri ya injustice. Le fait kamba haja Komori, ile ndrongo yataabishe sirikali ya Komori. Yanu wamfanya propagande ya peu. Be mwenyewe katawamete devant le fait, katawamete arenga omo amba nsija ndjo ndji défendre. Ile ndrongo yawa déranger. Ye mana wazungu wandzia wamfunga. Basi shundu ntsani eledze, i détention ile, yani sarabuzi na ujanja wa rétention administrative. Wakati kamba harumwa ntsi, mwanadamu eka ajifungwa sur la base ya décision administrative. Sabu sielewa. Mana, tsena ikamba trouble à l'ordre public, neka lazima nde la justice, la iprononcer. Ikilazima kamba le procureur, una irwamba ri commissaire, unu, Chevillame, wewe ujorenga, wana loi ya ntrambo oyi irumia Komoro, hata yeka lazima ne existe, be ikilazima kamba au moins la justice doit prononcer emprisonnement ya mtru. Waja mfungu Sambi Chou Malin, sous prétexte ari a provoqué trouble à l'ordre public, na mura motsa rangalie Sambi ka provoqué trouble à l'ordre public, mana kabwa menyi wa shuntru, kabwa kasi wa shuntru, do kamba la mkirini, a acclamewa, abishwa sama. Quoi de plus normal? Iyo ke rongo la trouble à l'ordre public. Donc, wakati détention, yaja para, yaja ndisarabuzi na ujakwe. Urdeni. Sirikali yajipara obligé amba lazima na pare ndzia yangi na mfunge Sambi. Wajangia amba mezi minne, affaire ya citoyenneté économique. Wajangia amba mezi minne. Atari épuisé délais légaux. Sabu zelewa. Wakati wo d'office, ikilazima Sambi a recouvrer liberté. D'autant plus amba Sambi a donné garantie ambayo katsotala, aka mwendza aja. Ya pvili, Sambi lazima apare i liberté d'office yahe, wantru pia lo wakurubufu ne dossier yo wasidjuwa amba, il ne se passe rien dans ce dossier. Wakomori lazima nimdjuwe, il ne se passe rien dans ce dossier. Donc, sur la base ya ze éléments mbili zo, i détention ya Sambi, de par les textes, yo kayisi justifié. Be mauri dale mdjuwa, wadja activer loi ya 2013 ini sur la transparence, yaani, trongo ya idjiri pvale, mana tsitsana kamunda pvapvo, wakati kamba la loi doit protéger la liberté des individus. Yaani kila texte ya kulazimu ni ilagwe en faveur ya liberté ya Sambi. Ili ya kulazimu ni irumilwa, notamment i texte ya code pénal irongoa amba après 8 mois, lazima ni ubuliwa. Basi wo wana wazungu wa argusi ile, yaani wapara exception, ile dje kamba i exception hatru Komori, ike de règle. La règle, igwada ne exception. Yaani hama affaire ya Sambi ile katwandanda en cassation, ike lazima wantru wazunguhe zindzia pia za mbulia zurumilwa ili adjuwa apare liberté yahe. Ikinyume, tsi ya, ya fanyishiha. Wantru wazunguha wantru wamba zizo, ta huzurumia ne zina polémique, ili wadjuwa mbalie. Be wao kamba tsitsana kamunda hamwe i upande wa pvapvo, na kutsana mbe tu mwananyangu ala ubashiri amba. Sabu meza amba rangu, suku wantru wala en cassation hule. Yaani sirikali yoyo tu dje rwazi, comme si de rien n'était. Yaani wapara ndzia wamhabisa Sambi pvapvo. Alors que quelques jours avant, encore ngwamba, dossier tsiyo tsialo, atsudjuwa hukumilwa, wadja ngia walala dzao. Donc wantru wani, kawasina mahakama ya kweli watsamrumile Sambi. Wanu wamfungu Sambi, wasupplier sharia ya paraît que sharia i justifié. Be, tsatsojo la mwa citoyenneté économique yoneka tsaro wantru mbili. À l'adresse de mes frères comoriens. Yaani, Sambi a accuséwa na ntrongo ntraru. Zimbili nde ntsu zibiri yao. Mana ya raru ye malambe. Wasuroma Sambi apvolwa 104 millions, wakati warongoa 134 millions, wakati warongoa 135 millions ya gratification na kubali i loi sur la citoyenneté économique. Sabu sele mwandzani wangu wala uibashiri. Anda rabu zintsanu wambe wantru wamwakizo Sambi. Nambe na Wakomori waidzise. Lazima niripvola chiffre moja. Kabla wasurongoa urongozi wangina. Lazima watola chiffre moja. Mana rapport ya Abdul Kamali, kaisi cohérent hamwa zi chiffre zo. Lazima niwaripve chiffre moja. Ka 105, ka 134, ka 135, be lazima ni Makomori wasifanya nyombe, mbuzi, wambilwa amba chiffre, lazima ni ike cohérent, be si kama mwakofanya hazi ya madéputé. Tamamu. Basi, kamsha mwa cohérence ya chiffre. Basi 900 millions de dollars za Bello. 900 millions de dollars tsena. Basi 900 millions de dollars be. Za Bello arongo. Donc, iyo de handra kotsarambe. Be bani mauri hale ridzisao. Neka Sambi apvolwa markezo. Na kusana mbona nyangu wa Komori. Amba, iyo, Abdul Kamali katsojo irongoa tu pvapvo, ama yatosha. Surtout que Abdul Kamali asurongoa amba ntrongo ina apvolwa Abu Dhabi. Na le 8 décembre 2017, rapport ya Abdul Kamali sa yo yisa. Na Abdul Kamali nde Abu Dhabi après le 8. Be pvanu, haya, Sambi apvolwa markezini. Wami mwana mwananyangu Galela afanya hisabu amba iyo 1 tonne. Hali colis ya 1 tonne, itsodjo passer pvanu inaperçu. Neka fait deni twa mwa compte. Lazima ni compte yo yujiluhana. Neka fait deni ifanywa transfert. Neka, yaani, lazima pvapvana stishada, ka compte, ka chèque, ka transfert, neka témoin oculaire. Sambi aja confondwa na wao. Be katosha to mwananyangu. Ike lazima ni, baada Sambi akizwa amba apvolwa markezo. Rijue na mtru amwakize. Na mtru amba zi markezo aakizwa jana. Mana pvali pvweka corrompu, pvoka corrupteur. Sabu selwa, hata upara pengela leo, karisi mdru wa corrupteur. Hata Sambi wadai amba wantru wafanye commission rogatoire, wantru wana mdru wa corrupteur, hata upara pengela leo, wantru karisi mdru wa corrupteur. Basi, kaka wasi corrupteur, waka wasi corrompu. Pvapvo, rijana ndo umoja, amba hari adanganya marke, adétourner marke za citoyenneté économique. Wantru wao nyengi, lazima nizirongola pvapvo, mwananyangu, kama kina mno haledze. Na Wakomori warusha waelewe. Neka waromba Sambi a détourner marke, lazima no démontrer i mécanisme par lequel Sambi a détourner marke zo. Mana sérieuses règles za comptabilité publique. Sabu selewa. Président waye kakana dhwamana ya mapesa, be mndru kakana dhwamana ya mapesa, de ministre de finance na ministre na TPG. Mauri halo jwao, ma ministre de finance na ma TPG, waromba Sambi kaparo wambe ya trongo. Kabla mndru akizwa amba a détourner shintru, lazima kamba shintru sho, ukana sho akosh détourner, shija shiswaha, kashaparwana au nusu ya parwana. Vavo, kasilo namna ntrini wandru wa Sambi a détourner marke za citoyenneté économique. Leo mwana parabati wani nisirenga wakati wangu, ndjeleze. Be, shu lazima no ndro yele hamwe citoyenneté yamba détournement. Vanu, ate rapport ya Dhukamaliyo, wokamba rapport ya ntrambo, neka wasi shinda wa donner chiffre précis. Mamo vulishe wantru wa CRC. Mana vani Sambi, wasi hukumilwa de parrain. Procès ya Sambi isifanya de parrain. Uso parrain na hamwa zi média. Be, mahakama hoho. Kawasi chiffre ya rongolamba Sambi a détourner chiffre ini. Be rimkia de Salim Hafi na wanyawahe, de Belu na wanyawahe, de warongoa amba mara Sambi a détourner 350 millions, ari mana iparwana hamwa lettre d'engagement, mara wasirongoa, ode Belu, amba iyo aipara hamwe rapport ya citoyenneté économique ya Dhulkamali. Basi, encore une fois, ntsambe wa Komori. Propagande ya Azali isimfanyeni mabebe. Isimfanyeni wajinga. Kweli mna taabu za marke, mtsaha marke. Be sirikali ndzima, ndzima, ndzima yapvinga mndru ana accusation, lazima nitowe chiffre cohérent. Ehe, shintru 350 millions, au 900 millions. Mana tafauti ilio mono vavo 550 millions, yo bole. Donc, wanu wantru walio mraba umoja. Wa accuser mndru. Walio hamwa ntrongo za shisirikali. Kawashinda wa donner chiffre cohérent. Mais en plus, i différence ilio 550 millions. Yani wazungu wamba, ce sont des chiffres. En plus d'être incohérents, zo chiffres fantaisistes. Be, maoda ale ntsana eledze. Na yo de swafi, subiri nuhambie. Ntsa wa Komori, wambilwa amba ifedha ya zazi 350 millions ini, ila havi. Yani zi nationalité za udzwa, ta wantru wapare 350 millions. Au zi nationalité za udzwa, ta wantru wapare 900 millions. Zini de zivi. Nsirege ya suala lo. Lidjuzo la zipapier la dzayi 350 millions ini, na lidjuzo la dzayi 900 millions, zini de zivi. Mana zi nationalité za udzwa Komori. Mwana yatru député Umuri ndo amba weda kabole dhwamana nangaliye hamwe fichier central, na munu ado hunu, angalie na zikonti, ayenyesa fete fedha yangia, na zipasseport za udzwa. Yani, à peu près dans les 48 000 passeports, zi milliards zangia, c'est 68 milliards. Yani, ils correspondent à peu près na zo rakwambilwa zo, hamwe projet ya citoyenneté économique. Vanu wantru wanu wakentsi wamlidza Sambi. Wenteza sheri, lazima warambi amba fedha iyo ya dzayi 300, na passeport zo za dzayi 350 millions, mbani da sinya zo ngavi zudzwa lini. Passeport zo za dzayi 900 millions, mbani da zisinya zidzola lini. Be wantru wasirenge chiffre, waika mabareni, waifanya procès mabareni, waibalancer n'importe quoi, jamba wa Komoro nandza za marke, waikia marke halo, watsu manipuler ha. Vavo, mwananyangu, hawamaliza suala lo vavo. Watu walikia mwamba abda yamwe détention. Leo Sambi aja habusiwa, ambari mpaka atowe cautionnement, hein? Wabuliwa. Be, wadala, amba sirikali ya Azali, ne mahakama ya Azali, kawashinda watowa chiffre moja. Kawashinda watowa hata chiffre. Be zi chiffre zongolo na Salim Hafi, na Belu, na wapasana wao. Be amwe mahakama hoho, chiffre yo kaivo. Ni watu ipara jeje. Na zindrongo pia député Umuri azeledza. Vavo, sare lwamba unu mseto, wapara nzie wasimonda Sambi, wasimfunga, c'est tout. Mana ya enquête ini yandisa selon i code pénal na i code ya procédure pénale. Wo wenda hata washa warumie article 4, katika mba kaka lazima irumie, mana kapvwa injiri ele mampia za, shaka wafanya réquisitoire supplétif. Wo dhuluma, mba hata mdhulumu Sambi wamfunge tu. Wamfunge tu. Welewa? Pvo rimalize pvapvo horongoa amba Sambi we katsodjuwa alipva marke ta dje 5 euros. Mana ikaiba 5 euros be. Mendji watsaha mfarudhi alipve 5 euros, naye kaiba ta 5 euros. Leo wadja mla mba alipve 350 millions de dollars, au 900 millions. Kamsona mba unu mseto, yaani sirikali ini, wafanya procès dans la rue. Wafanya procès dans la rue, watsaha baba insi wa Komori, wanyesa mba umuku Sambi, ari mana Sambi alo pvale. Ari kalipva marke, be dja kalipva zi marke, atsotolwa mwada ale nono ake rongoa, la vérité c'est que c'est faux. Un, Sambi kaiba marke. Deux, katsodjuwa alipva ta djeli 1 euro mana kaiba, ya pvili te sirikali yoyo. Ne kaisi en mesure ya udémontrer amba kisaje de zaiba. Ife d'astreinte économique, de kamtsa mdjuwa le idjiri. Na mwende mwangalie rapport ya Umuri. Anyesa marke ya kongera mkati wa Sambi 2009 ta 2016, 15. Zo zangia wakati wa Sambi, zo zangia wakati wa Ikililu, mapvoto ya idjiri à gauche, à droite, zo karizidji, de zingia wakati unu pvanu, hamwe sirikali ya Azali, mana wo wasudza, mana wo wasi renouveler, zo le karizidji. Pvapvo ntsifikira mba suala lilo, tsidjibu, hahanyesa amba, unu unafiki, kapvwasi dossier citoyenneté économique, wanu wakotsa ndzia towa mwadhibu Sambi, yo de mana mba ta harumwa i troisième chef d'accusation, wamba ari forfait, forfaiture, usage de faux, ndjini, mana djapara mazeti zongo mwendza mradi, loi sur la citoyenneté économique, ini approuvwa par le Parlement, ya validéwa par la Cour constitutionnelle, pvapvo kapvwasi shaka. Wananyangu, naritowe zi dua, Mwezi Mungu ambe mwe Ahmed Abdallah Sambi swiha ndjema, na usubiri funye mwengi, be zila fanywa zo zile tsi haki, yaani ule udhuluma, ule udhuluma, ule udhuluma, be Mwezi Mungu de mwendza ushindzi. D'accord, be pvani tsiyo sorongo mba uvuluma. Uvuluma halini tsoka jeje, yaani tsoka halini ta lini, exactement. Parce que mtru re président Azali apvasani. Sorongo, eka illégitime, kasi légitime, be waye président Azali. Leo yanu sona normal, Muyamadi. Amba uke pvanu wa président, kusimvendza lawi basi usimfunga, usimfanya kunyenge halo. Surtout djo amba ini, de uyo amba, waye rongo amba affaire citoyenneté économique. Leo Semlex, société Semlex belge, ilo wapvo. Tsi de handa kazi mngerenge responsabilité. Hama passeport zini, puisque, de toute façon, zi passeport. Naam? Wapva pvapvo tarafa, Semlex. Voilà. Semlex wani, karaparwa kia pvahanu wau ta wantru, yaani, sirikali uyo kaparwa lagua. Namna parwa na intervention ya ministre de l'Intérieur. Mana usi djamba Semlex, tsi ali à côté na juste ministère de l'Intérieur, kambe. Allez. Donc, waya ko condamné kamwe izi ntrongo zo amba wao watsotowa, mtru wangina ratsodja fanya espèce d'identité comorienne, mana afanya magouille nyengi. Tarikarono journal international, pvale média international, wakalagwa affaire ini. Mana FBI, na usina hana. Wantru wasasa wani. Wani, wanyawe tu ambao kasi hama zila forma zatru na zinormu zatru. Pvanu Semlex, maende kamtowa, usijitise suala, ni wasi mettre en cause, maende kamtowa. Ini société i opéreo en Afrique, okana ma rival, okana ma détracteur. Semlex, wa, rono ta nouvelle, ata coupure ya journal, wantru wa Azali kakola huitowa, amba ametowa en accusation, amba il est inquiété par la justice belge. Oui, mais il est là toujours, asifanya ziahe, atsuna dji justifier. Wauta Sambi ne classe mankamba, akedze mwendze, afanye activité zahe, mahakama ya mumtsahe tsompara. Donc, wanya wa service wani ntsani wambe hadisi. Alawi. Unu unafiki. Na zinda kozoro wa bozuzi. Osi ntsarta lini. Ehe. Wana nguvu wasifanya be shundu lazima nuwelewe Alawi. Ukamba dunia pia leo. Waelewa amba unu unafiki wa Azali, unu dhuluma Azali amfanyao. Na iyo, yo ntrongo ubole déjà. Mana i propagande ya Azali ifanya hamwe ntrongo ini. Nyengi. Ife deme ya pvanu. Nyengi. Be leo, tadjeli shefu watru. Raka buliwa, nasi simia Mungu amba atsuka hayati, abuliwa zero mpare hunu. Be sabu, wantrongo raipara kama. Yaani dunia yelewa amba zini ntrambo. Wanu ntratso ilwa jeje. Amba, Msaidie. afanya loi, convention lolika. Yo convention wahisoma, Alawi Bashir. Yo tsi convention ilo amba, ata isi respecte i loi ya citoyenneté économique yafanywa 2008. Yo convention sauvage. Wandru waudzu papier wa désigner na entreprise prestataire à Dubaï. Kawa respecte sharia. Mana nationalité zile zikaya zimuzulidzwa mabedouin. Msaidie na wanyawo wandru kozuza ori madipe. D'ailleurs, okana warongoa problème sécuritaire. Ça vient de là, de ces dérives. Wandru msaidie wao. Donc, kapvatsi mkomori ajua amba 1500 passeports ye fede aparna pvapvo yade hapvi. Rambula mba ripvo kondunulwa mashini, mwenge uparwana wende, kazajuana. Basi, leo, wamokaru, waidzi wao. Marude mwidzi wa dhuka mali. Ata ujua amba wo mdru alo en délicatesse avec la justice comorienne, madza usona kaisa zeledza. Sioneka wono ze exploits zahe, ne BFC ya Komori. Lo mwangalia wantru wapendwao, wantru dwao, alo wandru watsawa juger. Pvani taabu ilio Komori, nsika amba Sambi. Yani ntsi yatru c'est tellement pourri. Hein. Ata wela mwandru atsarongoa kweli, wandru kamwamini, wantru wamba ule mnafiki na jona, ede tonge ndo wanyu. Be mwanya wala ubashiri, tsi keso Allah ulidisa, wamba tsoka hadi ntalini. Ini nkondro, nkondro ya mare, risiwana. Wamwangalie zimwaye za kametwa na Azali. Propagande kai komo. Wariye ORTC na zile pia. Hautaka amba mtri Ahmed Abdallah Sambi. Na wasi rakorumia wana réseau wa Ntrambwani. Rawana. Tao para leo ramotsa rangalie. Wasi, wantru warielewa. Be Azali, wantru wamwelewa amba asimonda Sambi. Pvapvo zangina zitsojaje na petit à petit. Kia mtru wangu, usishange. Bataille ya opinion, yo riganye. Kashina mtri Ahmed Abdallah Sambi. Au contraire, entsu ele za sheshe Msaidie, qui a signé une convention sauvage, lika, wala Komori kajua, amba rilo pvani wele, kila wakati, aja wamba ri Sambi lazima nalipve marke. Ha? Yani, waporokea mwidzi, ayi hukumu, mtru ule ambaye kaiba. E iye wa Komoro elewa. C'est pas rien, mon ami. On a gagné quelque chose. Oui, oui. Yo, de ce côté-là, nsijua amba au niveau des médias, na wantru ujua situation ya Komori, wasijua. Bo sona tswana amba, bon, on va passer à autre chose. Apvasa niralagwe ntrongo za Sambi, bersi mlagwa wewe, Azali ne dictature ifanyao. We asijua amba zile mbovu be. We asijua amba kasina opinion ya Makomori, kasi mvulishia tsena, usona kamwamba taharaki zingia partout, yeka Ngazidja, yeka Mwali, yeka Ndzuani. Bon, pas trop Mwali, be entre Ngazidja na Ndzuani, usona amba taharaki za nyingi. Ndzuani Mwinyi Mbaraka, karisijua pvanu leo. Yaani zintrongo zidanganya, danganya un peu partout, instabilité un peu partout. We asijua zo. Mais lui, il s'en fout. Pvale le trongo ni ridjambe, pvanu amba qu'est-ce qu'il faudra faire, parce que unu tsi shughuli zahe. Una senda tête baissée, senda i, voilà, yaani opinion, il s'en fout à la limite. Mana to. Oh, tselo suala luku kunao. Na pvapvo pvanu nakotsaha, ni pvele message d'espoir. Welewa? Hawa, usoni mwa wananyangu wa shikomori, rilo hamwe mbwaneni. Ala witso ndro usime nwambe hadisi. Ama famille. Ewa. Wamtsika wao kame ngo mwa wako travail mbara mvote Azali deuxième tour. Sisi una sabu. Ewa. Ah, ouais, mais tsika, c'est vrai. Ewa. Basi kusha zinjwe to babo. Mengo masi wanyo wabole. Wamitsuambia. Amba mvote Azali. Pardon, ah. Uwo, mana uwo, neka rimvote, wa maganga rakatowa harumwa isheme ya Komori, pvapvo msijo yaregeza, rayaregeza, ritsomenya wakati. C'est ce qui se passe actuellement. Ritsomenya énergie. C'est ce qui se passe actuellement. Na ritso yana sacrifice. C'est ce qui se passe actuellement. Salama afungwa, Sambi afungwa. Ba mwa mwa kutsana wambe hadisi, ma watsa kutsana wana sabu. Ala, moi, je suis solidaire na wanya wangu. Be na kutsana, sio mwenye selamba. Wami avant même humvote Azali i troisième tour ile. Wami déjà, tsika mwe état d'esprit, amba ce type, je le combats, na la lutte sera longue. Sabu zelewa. Tsoka effort na sacrifice nazo. Basi omono na leweni énergie, ni dégagé. Sabu zelewa mtru wangu. I détermination, le refus de la dictature. Usinamba tsa perdre na aucun espoir. Mais au contraire, Je suis plus fort que jamais. Ye ndale ntsa wanyu wananyangu wa shikomori muke. Mana pvanu, Azali atsa ajua amba, basi wasi sipanga ntrini, rumfanye yo, rumtowe. Ah, we katsojua. Shuhu moja nimwambe wetu Azali, détermination yatru, hukamba rimharaya, yo arme, yo izidi bombe atomique. Ala we ngalia fete. Rina maha miraru pvanu, Azali afanya assises za ntrambo. Nasi rimwambe amba zo assises za ntrambo. Pvapvo inde premier acte ya résistance yatru rayifanya. Waye apviri, mana akana calendrier yahe, agenda yahe, politico-personnel, apviri. Mana akana nguvu, mana akana marke, mana corrompu wantru, mana mdjawiri, mana mbeja, mana pia. Apviri. Nasi mwambe, he, karipvendze. Zo tsi assises. Assises wa Komori wastahao tsi zo. Assises ristahao, assises zo djundru wa itarehi yatru, renge zimbovu rizilatse, renge zindjema rizi encourager, ricorriger rini. Apviri. Baada apvira pvapvo, adjuna mana nguvu, ana majeshi, asibuwa wantru. Apviri hamwa i référendum, na udjua amba Komori kawaitsaha. Apviri hamwa président, wo ndo mndru wa handa wamona amba kakana ta wantru wa mwibiya mtsana wadjadze urne. Baka obligé arenge zi urne anda zitsamise malavuno huku azidjadze. Apviri, apviri. 3 ans après, qu'est-ce qui se passe, mon ami Alaoui ? Yani Azali, il est là, il fait du surplace. La réalité l'a rattrapé. Na wo usizijua, Alaoui. Usizijua amba Azali, aujourd'hui, il est plus affaibli que jamais, malgré les apparences. Usizijua amba, il est plus en difficulté que jamais, malgré les apparences. Sabu selo mndru wangu. Pvapvo, nakotsanu hanyese amba risilemewe, surtout, mwangalie amba wami, je suis parti plus tôt que vous en résistance contre Azali. Mana pvanu mo lazima nurumbilwani, c'est la résistance. C'est opposition. C'est la résistance. C'est opposition. Mana ntrini? Mana wantru urongoa opposition neka raha mwantsi amba risipartager un minimum de valeur, pvo mbabandano uja namna huona zitrongo. Nde Komori leo ili irengwa mateka. Yani Komori leo irengwa mateka na mndru amba kasi respecter volonté ya peuple. Kasi respecter zi règles démocratiques. Kasi respecter zi règles institutionnelles. Kasi respecter zi règles constitutionnelles. Usimona amba Azali, le 18 avril, neka tsa trompé ya 2018, asubutu a changer constitution ya Komori bila hu demande wa Komori we modifier. Donc, Komori leo irengwa mateka. Mauri de Farantsa kateka rengwa mateka na mdatshi. Si irengwa mateka, waka kwa opposition. Yo libérewa. Yo imana ono leo, quoi qu'on puisse penser, amba Makomori pia ra wamoja. Ta wantru karaka wamoja. Mana wantru waelewa amba intsi irengwa mateka, et le maître mot maintenant, c'est la résistance, na mwananyahe libérer les Comores. Re libérer Komori, pvao tshari la gwe 2021, nwanyese faida zazo. Pvapvo de tso ngiwa hamwa kena opposition mndru na mndru. Be nakotsanu hanyese amba leo Azali afanya forcing apviri. 3 ans après, il est rattrapé par la réalité. Parce que Komori, wantru harabu zahe. Parce que il y a une résistance qui est là, qui marche. Basi résistance iyo, mwangalia Azali sa, amwenda Farantsa mahiyo, amwenda au niveau international mahiyo, amwenda hapvi mahi, Ngazidja dahalo. Talo pvani djamba yena idzama de Ndzuwani. Aika Ndzuwani ahiba image. Aimanisa wantru wa quartier na quartier. Appareil de image. Anda iwania Fatiha. Para appareil image. Anda aimanisa izisiwa na zile pia. Franchement, pour moi, c'est un baobab qui impressionne, mais les racines zifu. Parce que Azali, ntsosubutu nwambia amba, il est passé de la posture d'un cochon dans un magasin de porcelaine, angia tsambadza tsambadza Komori, mana mbeja mfini, aujourd'hui la réalité le rattrape, yani il est devenu un chien cerné de tous côtés dans une cage. Sabu selewa, leo yabaki lazima afanye ntrini? Lazima nalawa mahiyo, ona mboye balo pvahanu, yuka na hasira, lazima nalawa mahiyo, amenace wantru. Ça va de soi, wewe umenace wantru. Mais ce que tu dois regarder, mon ami, alors Bachir, na wa Komori, na mwangalie des résistances reposées. Rangu 2000, sikwandisa za sizeta upara leo. Mke ma fier. Ama Komori leo. Hey, o kasi soutenir Azali. Wa contre na waye, ça c'est un acquis. Et ça va payer un jour. Ça vous c'est lewa. Wana bunduki na mizinga, hata aja wana wasi, wasi kasi wana bunduki na mizinga na waye. Ça vous c'est lewa. Wakati wahija. Hein? Wakati wahija. Il va tomber comme un fruit mûr. Ça vous c'est le plan. Et c'est ça qu'il faut. Amba mnaona la posture ya cochon sauvage. Yani cochon dans un magasin de porcelaine. Adjipara mwa cage. Ngala basana. Oso namba yu président. Wela pvanu nde dzama nde Ndzuwani, ta Ndzuwani, ono dzama dzama. Anda paro wandru wafanya débat. Anda nge pvala mba tsafu aibe ma image. Tsalo. Anda paro wandru wafanya fatiha ya mufu. Ange mba tsafu wala. Na pvanu tsano mbe hadisi. Mamikiri mule, lazima natolwa. Mana président, ta mantsi za kiislamu, wandru wadjo dini. He, ma président kange fanya ndrongo zile. Amba tsawa swalidze. Maye pvale wandru wambendza, wandru kambendza, aingia pvale asimenya. Asipolitize religion. Asipolitize pia trongo. Donc, mwananyangu, utsawa ntsisa amba, tsofa ntrini, wamindzani wabemba, madzari fanya kamwe résistance. Ata bwana ola kofikira amba dégager boulevard, leo adjipara en difficulté. C'est vrai que karisina umbeli oho. Ben sûr kamba Azali lui-même il est en difficulté. Na lo pvani langage ya agressif ya hele, na zile pia ça va de soi. Be mwananyangu ntsano wambie. Tomaza swamba, utsojo mpoze 2021 pvapvo, ne? Yo nde 2021, mana nsona wandru wa Azali, wandru wa Azali surtout, wandru wa Azali surtout, sona mba, hey, mwamia unu mbeja, una se préparer ntrini tsena, yo ndo asa jouer surtout. Mana tsiyo sirongoa mba bientôt babi tsopvuha. Na asi ridjuwa mba tsopvuha. Be, wawi 2021 yo ne babi tsopvuha oyo, usambia ntrini wa Komori, eh? Narubu tselena. Sisi oneka Azali odunga zi video zangu. Rangu siku yo. Ah, tsi pia, peut-être pas, wamdunga be, peut-être pas pia, quoi. Kawasi tu nzito ya huyelewa pvapvo. Yani, ce qui compte ici, c'est la détermination des Comoriens, c'est le fait que les Comoriens ont dit non à Azali. Yo ila shaka mwananyangu. Le reste, ça va couler de source. Oh, wasisi kamba, wasisi na wana mizinga nao, mana wana mizinga watsawa rule. Wasisi katsu wana mizinga nao sa. Swana haini yatru, na volonté yatru. Na iyo, Alawi, mana to tukusi convaincu. Be aujourd'hui, tuka convaincu. Yo kandisa leo, yandisa rangu siku namwambia mba zote zasi zirisao. Ra conteste ta upara leo, leo angalia wandru wakana Azali pvo zuzi, na wandru walo na Azali leo, amba Azali leo, adjipa leo eke, na wandru, c'est comme un cheveu dans une soupe. Yani, pvani tsena mwananyangu, yanga madi, nakisanu wambe trongo, parce que, wo sirongoa mba, nous, on ne se battra pas avec les armes. Mais c'est pas l'image, asanye se wandru. Mana leo opposition comorienne, isona norma terroriste, wandru wangadzao na bombe, wandru wangadzao na arme. Yani, yo nde image wa yasa fanye, parce que leo extradition, ngalia, warongoa kamwe apvasa namba, opposition, mndru arakuru mwana mndru opposition. Na asenda tsena nde rongoa, amba zi financement, ya zintrongo zo, zi arme zo, na zintrongo zo, arede, wandru walo Maore, wandru walo Farantsa, wepvendza kamwe irépété yo, pvapvo il veut s'en prendre peut-être à la diaspora, ou wandru, be, asina irongoa amba zi financement ya zi actes za subandi zo, de tini. Donc, wao ndo urongoa, yani, sa nambe amba, wao ndo urongoa amba, ye opposition, nous, on se bat pas avec les armes. Les gens, wayangalia tu, wayangalia zi informations, waisuivre zi journaux zao. Surtout, wasona amba, bon, l'opposition, si je débattais, bon, affaire za armes, affaire za bombe, zo les irisi zao d'ailleurs, ma Comoriens. Allez, ntsanu hambia amba Azali, wo mndru alio en campagne perpétuelle. Il est toujours candidat. C'est vrai. Ngala sija, wa hama campagne tu, ya uridiculiser opposition, ya umbre Masamba yalo prison, hein? Wa ya voto na Komori aja fanya hazi, action, a soulager zi problèmes za Komori. Angalia Azali ndo wafanyao, ndo warongoao, zihali wafikiriwo. Donc, usiétonne, neka wasese wa diaboliser i opposition, qualité halo. Na pvanu wasi opposition, kamba Azali dala, c'est une lame de fond. Mon ami, comment peux-tu comprendre amba leo au 20e siècle, mndru aja djentsi amba mfalme neka votewa. Na leo 20e siècle, mndru votewa na population nda kentsi wo. Ça vous est. Donc, wale, ils ont fait le pari De dire amba mensonge, unafiki, propagande ke Komori, itsuwa sauver. Donc, ouais, aujourd'hui, azuwenzi asalise opposition, adiaboliser, amdiaboliser Sambi. Yo, ça va de soi, yo kayandisa leo. Ça fait 12 ans que Azali, il fait ça. Wakomori leo, wasona ndo wafanya 12 ans, wasidjidjisa amba shini nde mnyona ifanya. Aja pvanu, kula siku iwona déstabilisation tu. Deba nakutsandre ke damwe 2021, niheledze. Amba 2021, ini idungana na résistance ini, ilo amba Azali asi rencontrer. Sabu zelewa. Ramu aswili 2021, ini na tafsiri nyengi. Wao kanzwani. D'ailleurs, ça rejoint un peu ce que tu me dis là. Usimezi, hali mbero wa 2021. Akona sabishwa na Mndzuwani, nyawe esprit ya shinamna abenza amenye tu zintrongo, mkutuzi. Akona, c'est le propagande ya Azali. Akona sabishiwa na mtru terroriste. Zo pia risque ya. C'est pas la première fois. Mndzuwani akona sabishiwa na, ngai wa 2021 akona sabishiwa na mtru ilo amba kasta hai progrès ya Komori. Mtru mkutuzi. Juwa, akona sabishiwa na Juwa mnyawe fikira za shinamna, weka président Mngazidja kaka fete, atsa harume yezi tu. Be, zo lazima ni uone. Tsena uone amba, la résistance paye. Leo, 2021, yo ina sifa nyengi. Yangalie bwa matso yangalie. Mana tawali wakana sali bo zuzi, trambo kwelu, waja hunu, be zo lezi kwelu. 2021 sro wa leo, amba pvapvo, ristehi isharia. Yaani mnyola kotsa agade isharia, akakutwe sharia, rimzia. Sabu zelewa. Rega mwe sharia na zile rakandia na Mwali. Ye mana 2021. Pia lora pvapvo. Sauf wantru wa Azali. Na baadhi, kwa Ahmad Bakar warongoa amba wao wakutsaswa fu président. Tsa kutwe. Elewa? 2021, yo isirongoa amba, wao 2021 Azali kapvo. Yaani wao 2021 mdungu Azali, Azali kapvo. Président. Imwambia non. Isirongoa amba, Wakomori, wao stehiana, wasijihisabu amba wao sawa sawa usoni mwe sharia. Wakomori wasihisabu amba zisiwa zizo sawa sawa moni mwe sharia. Mana kinyume ya pvapvo nde zina Azali asoma pvanu leo. Na ndo pia na pvapvo, wantru watsaha pia amba masiwa, yaonona amba pia sawa sawa. Wantru watsaha pia wantru waona amba Mkomori pvontsi dzwala, waye ana les mêmes devoirs et les mêmes droits usoni mwe sharia. Zo mengoni mwa ifalki ya 2021. Be 2021 yo, awa kusimoni pvapvo. 2021 tsena isanyesa amba yezi ya ukifudja rini, ya ntsambo ini, ya djihentsi, bila ukamba i population nde ihentsi. Isanyesa amba yezi yo, pvapvo iziya. Isanyesa amba Wakomori warongoa amba, ratsoka mfalme pvanu, wasi nde rimuhentsi wo. Isanyesa amba Wakomori warongoa amba, karitsaha ufudjari wa Azali ule, wa ububwa wantru na uteza wantru sheri. Isanyesa amba karitsaha dictature. Isanyesa amba ritsaha état de droit. Sabu selo mndru wangu, 2021, yo isanyesa tsena amba, rimwambia Azali amba, madzauru 12. Rilemewa na wawe, enda dzaho, na émergence yaho yo. Kusina ndrongoo amba watsojua uifanya kwa para wakati waifanya enda dzaho. Mais surtout 2021, sirongoa amba rilemewa na ma question rileyo ya huregea. Na mbule bahati uje mwananya Mndzuwani, mrondo uje mwananya Mwali, mrondo uje mwananya Mngazidja, ripare ma champion, waja kentsi wafanye hazi, sabu selewa, wasaidie Wakomori wapvunguze zitaabu zao. Pvapvo ile sura 2021 yarenga leo, nayo siwo na bade hali pia reva haria. Pvo zuzi kaka halo. Pvapvo ntsani samba yo élément ya victoire. Le reste, ça viendra, mon ami. Il faut avoir de la patience. Comme j'ai de la patience, rangu, entre les deux tours, narumba miswana na Azali. Tsisi mtsaha. Welewa mndru wangu. Be pvani, wawe kusi mtsaha kamwe halo wa Azali urongoa amba 12 ans de pouvoir. Tu peux pas dire amba 12 ans de pouvoir kafanya wana zintru positif Komori sa. Au? Afanya na zizu, una mwa souvenir, wawe, en tant qu'Ahmed Bourhani, una mwa souvenir amba 2000, quand même, 12 ans de pouvoir, labda fa ntrongo, be ka akiri fete, au afanya na zizu quand même, non? Aya, suala lo mupvendza lo wantru Azali wadja lidjibu. Bwana we ta, kusina. Si, songo la bafanya université sa, université, tini tsena. Kisha sa, suala lo mupvendza lo Wakomoro wadja lidjibu. Maze sa walidjibu wakamtia bole, 2006. Be 2007, areke adjambia amba namumbe chance. Mtsodja. Mtso changer, ka changer. Mtsofanya un jeune emploi, kabinga un jeune emploi. Katso changer tournante, ayi changer. Yaani, atsovinga amani, ajete amani de mani. Yaani, hangu, Azali kasina aucun bilan. Université zo rongwao, yo lazima niribwe débat swafi. Téléphone zo rongwao, lazima niribwe débat. Be shutsa moja de nirongwe. Leo moke propagande ya CRC, parce que mora Azali wapvo apvasa mbinguni daja. Amba na maha moja wa yezi. Wanyamu ma CRC. Sima bana amba Azali, wana maha 11 yezi. Mahani yo maha 12. Wo aolo, tsena bili huola. Kawasina mtru amlindo na ntrongo. Na émergence yo kaifanywa en 9 ans. Be mwanyamu wala Bashiri. Mahatsa sembo tojo nambe amba afanye mavare, hein. Voilà, de yo, hayi. Basi sa usoma tamwa esedu. Asoma mavare ya Mtsamuli, sijo, akati poser première pierre, l'hôtel la Galawa, be, bon. Walo wadjine tracté. Bafanya na zintru sawa. Komoro watsorongo, neka Azali afanya mavare. Pare, pare, aribuli alipare la dindri, wenda Mpumuni. Ah, ouais, darenga zi machine. Non, de Alitsamia maranzi. Zo kweli. Ile projet Ikililu ile. Dalo, ile projet Ikililu déjà. Ile projet, fikira ile aranka twa Sambi. Lera Nourdine Bourhane alio pvala mke wa Sambi arwamba. Yatsoka nje mandru afanya aéroport mpande za Mpomoni. Wandru wadisa basi wandru tunda jeja mana ripasulie pvanu. Hawenda haraka, ne pvona kamfréquenter Nourdine Bourhane mjwao. De façon opportuniste, il a travaillé pour ce projet. Ata réalisé ha. Parce que c'était son bébé. Akona, moi, il m'a dit, wami sone débat, amba, pare le bulo, amba mtru yatru, itsoka na vocation ya centrale. Il n'avait pas hamu ya faire. Sabu selewa. Ejo untsani mwambe, Azali kafanya parlanti ngijo. Wallahi na billah. 2016 nakena Ngazidja. Katsina soma coupure de presse. Yanyi samba marché ya tribu wa kamwe. Fin yo. Mustadrane ende jusqu'au siège. Banque Islamique wako financer mabaro yale. Mtini Fonds Arabe wao. Akotsamba i financement ile ya affectwa de hamwe axe ya sima, Mutsamudu. Ne kweli axe yo, ya en souffrance, tau mahono wa tsano, na de ha Azali aka lazima wafanye, na Mustadrani waenyesa amba ojo fanya, o wafanya. Basi axe yo ya en souffrance tau para leo. Mustadrani kende oho, anda détourner projet, amla ba ke ikiri. Baba Mustadrani na Azali, swali ndo ela bale 2021. Walishiya o projet, ula mwananyangu na shuku mwana j'ai travaillé. Beka de ile tsiao, watso itsame ma ntsano 10, moda no tsame l'hôpital, ya babla mtsanga na kamwe invité Sambi, watsojua. Be wa Komoro jua sikwelo. Mwananyangu ntsano ambe hadisi. Na bikidi nzoni atulijua. Mabari yafanywa. Bari lafanywa Ndzuani, ne pala hapa mtu, mwapare mzuri quand même. Na zile fonds za citoyenneté économique. Utsiwa mwambe tu kamala rwamba kasona bwana fonds za citoyenneté économique zabira ajwamba de zile. Pare lafanywa Ndzuani, de lala wani, Mutsamudu, paje, ha? Mwapare ndo amba arahara quand même. Tambo kwelu. Na mwa tronçon afanywa, babla mtsanga hwenda hunu. Pare lafanywa bani Azali, nalo Mamadou wakatanto walifanya wakalifanya. De lala wani, kwenda babla mtsanga, na yo bikushu, lelo tsi pare swafi la kusudi. Bali lazima nimtafautishe i propagande ya CRC, ha? Ne zikwelu. Bani, ya lazima nunambie yo, mana Azali kafanya shintru. D'ailleurs, yo bani, asoma bari kwa fête d'Aitso conférence de Paris, zo ntrambo. Wo zitsi mkia, herongo amba kwa mabari ya jofanywa. Ye mkina hilawa 2021, ndedza hena projet soka. Na zizo, tsiki hali harumwa pia zo fonds zilao mwendze. Bi mtru elidza shishi katika amba Azali asirame amba waya sunda mabare sur fonds propres. Ta mabare ilo amba asiri tabirisha nayo. Ne arongoa izo tsi fedha zilao Komoro, mwandzani. Donc Azali hamwa 12 ans de pouvoir, wo kafanya shintru. Au contraire, mwananyangu ntsano ambie, wo hamwa i fiasco comorien, Hamwe échec post-indépendance ya Shikomori, warenge fuvu djengi swafi. Mana mswamba waru maha 12, arithmétiquement, statistiquement, ndarenge fuvu djengi. Bita wamwangaliya zi actes za ze Komori, zo actes za pewu. Trahison, atrahi wanyama militaire, anda dzama ambassade, dalo tsalo. Dalo. Anda, wangaliya, kataka président de kataka ne désordre ya Ndzuwani, kashirati ya ordre Ndzuwani, inadji kazalo. Na wale ntsawo ndise suala la tunga pasana na ordre zini. Zini wa ilo halu salama, usalama. Somalize conversation yatru wapvo. Yaani wamwangaliya Azali leo ini Komori, ngala, mwananyangu, ngala tu de fête ya pvo zuzi. Fête ya pvo zuzi na ihwambe kamwe tu lipicha la mtru Azali. Fête ilo amba kila zungwa Komori wadjifaharishe. Mana udo ungwana wao, wo de watwaniya wao. Ngale fête yale yapvira, amba ipviri hamwa hawa ya nkondro, hamwa hawa ya pewu. Donc, Azali ukasunda ntsi, wasipaswa ntsi na umanisa ntsi na uranganya ntsi. Tsi amba c'est un cochon dans un magasin de porcelaine. Pvapvo bilan yakola hapvi. Pvanu tsano mbe hadisi. Ntramu vote wa président. Pvoka shunjongolo doute. Pvale, wahingia pvale, mtru wambala hamwa 2 ans. Après 2 ans, wantru djwamba onu, ana ntrongo zahe nkasina. Azali kasina zahe. Tapvo zuzu ya mwezi président amba arumishihe, 2016 à 2021. Karisi ntrongo ifanyao. Un jeune, un emploi, kabu, propagande ya ntrambo, basi, asi. Kweli, je kabu wangata mwa usine ule Ngazidja kweli. Ne swala isa, zivedeti zitulwa, zile, comment ça se fait? Fête wa sasu alalo. Pvale wami mana kamba Azali lazima yende dzahe. Be maha 12 kasanso warumizao. Si tu, ule kana vision. Baada kana vision ya société. Baada kasina capacité ya umanager société. Ya ufanya imamu wa kweli. Ya utsanganyisa wa Komori. Awa fédérer autour d'un objectif. Wawane na zitabu ze ntsi yao. Be apaswao. Waeta uonezi wa akiba kasina. Waba urigere maswala la holo. Sisi wana kaka upara bahati. Au wananyangu wa Komori mpara bahati. Mono video yafanyiwa. Ifanyiwa ma Mwinyi Baraka répond à Azali. Lisuala lo lidja. Mna Lusitani ya ebulwa itso créer 4000 emplois. Basi Azali wamba mana kabwe luzile, ari État comorien yakopara 5%, vulishiya. Na vulishiya ma Comoriens. Wakopara 5%, na wao wapvana terrain. He. Ule mahali piya kamalavuna koni pvalavani. Ule ankili ya, baada kaba kashindru shitwani. Be ankili ya katuwa. Ule kasi mérité ya upvinga ntsi, kasina vision ya développement. Pvapvo, ata yanyese, Mwinyi Baraka mwanyesa amba 4000 personnes wa ulo hazi. Pvapvo wasi Komori ripara. Mana qu'est-ce que ça veut dire 4000 personnes qui sont recrutées? Ça veut dire, au chômage à moins, il y a 4000 personnes qui ont pouvoir d'achat, ce sont des consommateurs, on a créé des richesses, mais ça nous, je dis, mais ça veut dire aussi, amba, ces gens-là vont pouvoir alimenter une fiscalité ya État. Basi angalia ustaarabu wa Azali, ukuti wa ustaarabu wa Azali. Wayatsaha pvo la fête dato itie poshoni, kailo amba, wanu ri Farantsa, hein, Toyota ukatowa koja. Sirikali hao wakaribisha, wako wapvana terrain za bure, ili waja créer emploi, wanu ri Farantsa, neka entreprise ifanya mauvais bilan, be irumu wantru, yo lishwa, mana, l'emploi c'est la richesse. Neka Azali kailo amba 4000 emplois, Komori ipara, c'est de la richesse. Ça c'est grave. C'est grave. Isa isa moti. Tsi mtru alo na za pasana na ankiba shitwani. Yo de mana amba après 12 ans. Usimwambe amba alishe. Aja tia Komori hamwa débat zilo amba zo inutile, zo mazali kari zirégler. Alishe mwananya Mndzuwani champion aje. Alishe mwananya Mndzuwani 2021. Alishe mwananya champion Mwali aje 2026. Mwananya Mngazidja champion aje 2031. Be sio kamba waya zo djihentsi, abubwe wantru, antru hini, ta mpaka 2050, wo, wende, mwana Mngazidja wangina. Non, yo kaitsokiri. Na lishe le génie comorien idje exprimer. Ma champion yaje, waye nul, nul. C'est pas simplement, bah, il est nul. Peu d'amis et désordre. Ouais, a convaincu amba waye malin. A convaincu amba Ndzuwani ndeyo ma inférieur, peut-être intellectuellement parlant, au wantrongo, kasalisha. Oui. Mana c'est pas la première fois. Wamna parona, na parona kama intervention ya Kais d'ailleurs, ya hale swafi, ina 2 ans. Ako ledzamba Azali unu, déjà kati yaka ituri ya Wandzuwani, waleta Sambi akavotewa, kakotsaha idisha tsena. Akorongoa kamwamba Ndzuwani yo île pirate, Ndzuwani yo wa armes hoho nyengi, Ndzuwani hoho ka respecte ntrongo kadha, yaani zo ndezi rapport akoziveleha au niveau ya mwendze hawaledzamba Wandzuwani katsoshinda renge présidence. Et c'est ce qu'il est en train de faire en ce moment encore. Non, c'est question Azali, waye kapvendzi Wandzuwani. Wa parmi ya wantru wamba, wa foncièrement Ngazidja ma anti-Anjouanais. Wa Ngazidja wengi waelewa amba leo ana Ndzuwani naye be, ana Ndzuwani naye, usorongoa amba il est anti-Anjouanais, ana, ama Djanfari Tswani, ana ye. Wani pia, wantru walo naye. Sio ma Djanfari, mwandzani waho, tsi mwandzani wa be wami. Au deni ana etse na deni utangina be, vwandzo na ngina zibwasho, tantru Ndzuwani. Djanfari yotabisha, kia? Naam. Mana ntabisao. Ama Djanfari kailo amba Azali amrumia. Amteze Sambi sheri. Haba Sun Haji. Azali kamrenga ama Djanfari, mana ama Djanfari. Yena mrenga ama Djanfari, anyesi wantru amba Sambi ule tsi shintru. Mono ta mwananya itswani na ndungu unu. Rien que ça. Wami, je peux pas pardonner à Ahmed Djanfar. Je trouve que c'est pas bien. Ah, bah, si Sun Haji. Ama Ahmed Djanfar, je sais que, apo mwa haswafi, yaani, na hale kamwafanya hazi na Sambi, bon. Sun Haji. Yo problème yahe. Sun Haji wani, Sun Haji, yaani, maveke. Wale wantru, docteur, tsi docteur. Wani hazi ya mntru na bula rabuzi, mntru ifanya rabuzi normal. Ta wanadamu wakubali amba zo wo ijua. Wo ndo zungu wa vwamani. Sikia momo mtsamo docteur wa msikia amba kapvo, msikia wantru nyengi. Wami wantru wale, wami swambia shintru moja. Sun Haji c'est un opportuniste. Suku tsikana waye ha Ikililu Mwali. Wamtsa kumjua dzangu be. Tsimwambia amba, wami na ukiwa slagu wa hali mtinu wa suji wa swafi. Angado mundru. Amba, usogale mana Ikililu eke halo eka benze. Oh. Donc, ule mntru mfwarizi tu, c'est tout. Ule mntru atsawa yezi tu enshi. Bali na kutsande kede hamwa suala lini la Azali, wambe da binga usalama. Ne amani. Wantru wa CRC warambiwa amba, i amani, de rahi we tournante 2021. Ntsano wamba i, ne karishindi ripare 2021, quelle que soit date ripara. Wabo, ça veut dire, amba i amani na usalama uja Komori. Vani, wantru wa CRC ka aselewa. Amani na usalama, tsi de amba wanadamu waruwa zitu. Mana kasibulwa wajitambuka. Wakati kamba yo droit constitutionnel. Tsi de amba wanadamu kasitambuka, mana wabubula karavashi. Waruwa zi. Non, yo rongola ma frustré, yo rongola ma violenté, lalo mwanyangu. Amani, c'est pas amba vale wanadamu waholishi uswanya tu. Ah, yo rongola amba dégoût. Yaani kustwaha. Amani na usalama wo paruhana wakati kamba zisharia risizi respecte. Harumwa. Ngala hamwa match ya bulu. Hamwa match ya bulu. Mana to Azali haifanya Komori leo de yo. Yaani Azali katsa hadunga zirègles za insone match. Vale match ya bulu mtru ule madesho soda chao. Arema no mundru. Wana position ka ezika mtru sanctionnewa. Wana namna wangaza mtru sanctionnewa. Basi Azali ha mfano wa mtru arenga ibulu ebali ya vanu. Ajite na pistolet ya masembe ya hunu. Kila joueur mnya wa jamba tsa amgi arenge ibulu amo mantso hula. Areme mbio tangia kani, amreme na goli. Goli c'est cour constitutionnelle. Amvutso oho. Arenga avutso. Arengwa mara atiabi. Mbani da tsokubali ntrongo yo. Yo de mana wa Komori, kawasi mkubali Azali, wado en résistance contre lui rangu 2018. Résistance ini tsi wada iparo katuwa yo ipeye, et Azali il va tomber comme un fruit mûr. Sabu sielewa. Babo, i amani tsarambe wantru wa CRC. Tsi majeshi warisidza wantru. I amani, tsi wantru wabubulwa watambia rona wasikitiha, wa violentewa. I amani, tsi wantru wateza usheri, wa menacer, wa mblamba, wa ndange testament. Wala suku wa Komoro tso himao. Suku, i lame de fond, itsolo temtsimbe Azali. Mana ila Faransa isishuka. Yaani Azali no kaelewa. Dunia lotsi yabo jana. Akafikira ba tso mettre tout devant le fait accompli, avirendre. Ça fait 3 ans. Le fait accompli n'est pas consommé, ne passe pas. Il est là. Basi suku lame de fond, itsolo ta para mindruni, imusu. Suku ile suku Azali atso jwamba. Wakomoro wale, ka komria, ka wakana, ka kombenza. Elewa. Wami, mwenye wami tsina shaka. Wakomoro no mri ya Azali leo, wanu walihidzo wateze osheri. Wanu kamwe ndo watsohe mao, wamtowe. Kaitso jwa bila kalite yangina. Shishinda hambe ba siku ntrini mwandzani wangu. Be ntsanu hambe ba. Wawe usifikiri amba wani walo naye ndo watsoshinda, watsompulia, je crois. 2021, sifa zahe pia. Ili ni tsumu uso Azali. Na wao ntsanu rongoa amba 2021, c'est pas simplement une échéance politique, c'est un objectif politique. 2021, c'est un espace de combat. Na mi ntsanu nambiwa na nyangu wa Shikomori, mana shika ba mpango usana wa malidziha. Na rifahamu danger ya u enfermer lutte cause harumwa temporalité. Azali atsopvendza, rongoa amba 2021 tsiani, na mtsa pvanu, pvao tsi mshindini, pvao ndo zisa. Non, les choses ne se passeront pas comme ça, mon ami. Neka lawa, be neka kalawa, même après 2021, on sera toujours là à dire, il a, afanya assises za ntambo, afanya président, référendum ya ntambo, afanya président ntambo, adjipare marginalisé alini. Basi o 2021, iyo jo amplifier tsena i contestation. Ata siku Azali atsoshukao. Siku atsoshukao, inde siku 2021 yaja. Nde ituru, 2021, ituru ya Ndzuani, dialo. Ah oui. Ituru ya Ndzuani. Ituru ike, neka tsi de mai 2021, tsoka juillet 2021, itso. 2021, si mdru Azali, comme son ombre, ude shivuli sha heta mpaka alawe ha Mwenyezi. Ba, usikiri amba tso soutenir toujours na i communauté internationale hala rongoa wao wantru wahe. Tasirongoa communauté internationale, puisque de toute façon wao au courant. Union africaine ifanya zi rapport à plusieurs reprises, ibulia amba wantru Makomori yalaguwa entre eux, wabwe dialogue kafanyishiha. Bezo, est-ce qu'ils vont avoir le soutien après 2021 ? Tu penses que, qu'est-ce qui va se passer après ce mandat, après le mai 2021 ? Kabla ujibu suala lo, Azali il est demandeur de dialogue. Be no nkasielewa. Asoma mbari, kabla wantru ungia mwe dialogue, lazima wantru wamkubali amba waye président. Na ili tsi président, na ili kavotewa. Comment il peut forcer les Comoriens warumwa amba ye président, wakati kambe kavotewa? Basi Mwinyi Baraka kamdjibu pvale. Amba même kati za mtrume zo waka conflit halo. Ukini ma adversaire ma miaudi kakotsaha, waona mention yapvo, mtrume yapvo mna mwizime, neri pare usalama. Donc, Azali atsoreta atsoelewa, amba kapvwasi usalama Komori, wa problème Komori. Surtout, Azali lazima ni waye, azidjokipe na question de zini. Lazima nafanye bilan, hey! Maho ahundo maho esahe, sindre bilan he. Azidjokipe na question de zini. Nous, on est dans l'opposition. Nous, on est dans notre élément. Ça vous aide, be waye, katsojwa wana na wantru amba atsaha baki harumwa ezi, atsaha dji auto-légitimer, en même temps a construire nantsi. En même temps afanya na bilan. Pvapvo na tsauwe ari mwa mwa na baki, a poser mwa action wa hano, alawe, be samba wana na wasi Makomori, mana de toute façon, nous, on est là, on est déterminés, soit net, mpaka lemewe. Siku atso lemewa, 2021 waswili. D'accord. Bon, avant malidza, natsopvendza, si possible, uve message, surtout jeunesse comorienne. Jeunesse comorienne ilemewa, jeunesse comorienne ilemewa, isorongoa amba wantru wasilagwa. Trop de parlotte, dali kamwe combat ya mare, de halo, warongoa. Ini combat ya mare, be tsi trongo. Wawasa action. Wawasa action, asa wantru ari wangiane mbavuni pvanu kamwe ne kazi. Non, non, non. Oh, iyo, sona jeje. Urishasa. Trongo moja de lazima niuelewe. Azali ula tsola pvale hau tuswa na population. Donc, wambe wantru watsaha ungia na zibana amba wake tayari tu. Uelewa? Be, shu lazima niuelewe. Neka wantru kawaelewa wantru waifanyao, wantru kajirenda. Mahadisi yanu, yani asi préparer lentement i action. Sabu selewa. Omwana Azali amba arenge pe Facebook, ayi SM na faux compte. Madzina ntsango. Urewa katwa za élection. Katwa élection Komori de ito halo. Il est toujours en campagne. Anane ORTC, anane Adu Atwani, asibu bwana ntsu. Parce que il a compris amba mahadisi yani, ini tsi bwabwa bwatu, wana kutsana mbe ma jeunes, amba mahadisi yani tsi bwabwa bwatu, ini éducation, ini conscientisation. Sabu selwa. Na kila ntrongo ina wakati wayo. Wakati wahija, waelewa zintrongo, watsoji approprier zo namna lazima. Yani, c'est un combat de longue haleine. Sabu selewa. Dur. Mana l'adversaire, weka si partager valeur moja na wasi. Pvandjila Azali waka Komori ya kweli wamba pvale wa constitution, armée yoka républicaine, wa règles za démocratie, wa règles institutionnelles na zile. Parce que watsuka tabu. Be unu mnyawe tu, tsoze zangina, unu arenge ntsi en otage, unu nde Hitler. Arenge Farantsa en otage, bwana unu arenge Komori en otage. Donc c'est une guerre de libération. C'est une guerre de résistance. Sabu zelewa, na wasi, ritso waswili. Ritso waswili, esi na shaka indices zilio, na ihwambia tamba bo zuzi tournante ika honi, 2021. Ika idiabolizewa, leo tournante ija na sifa nyengi tetelesha dhahabu. Ta Azali Syria. Ta hirongoa tuna tsa apule shitswa. Donc, una kutsana mbe ma jeunes, amba ya handa, lazima wadjisente concerné na débat politique. Wala sipara ntru ambe amba ari wali wasira mwendze, wakala, kala pura mbe ulawa. Aha. Sambe mndru a résister. Moi, je considère que ces Comoriens qui sont là, qui regardent Azali danser, quand ils me soutenaient, boro zauzi, pour moi, c'est des gens qui résistent et c'est bon. Wasi kasamba mndru amba nanda ulawa. Awanda fanya, non, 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 non. Simwambia mndru amba afanye zo za lazimwani, à son niveau, ake amwe résistance. Yaani, yo tsorisao, urde yo Sarkozy, Anjouanais ifanyao, urde ya Ahmed Djanfar ifanyao, urde ya Mirwado ifanyao. Yaani, ina Azali arongoo amba o mhuhu. Obora na zintru wale ne wa bale hanyorwe. Be kila mndru na wamba Azali le tsishutu. Tozazi wa nzuzu, arenge conscience, kasi msoutenir, arwadza ezi, yo itoshoka mndru wangu. Sabu c'est là, c'est ça la résistance. Mwendze résistance ya active, ndrani, la résistance, elle est là, sourde, sourde, mais elle est là. Wami ntru ntsota be onaye pvanu, de mndru ulo amba, asende fanya ude Mirwadi, welewa? Amba adake directeur wa service, arenge marque za daula zanyu. Amrumishi Azali, mauri zile marque zahe. Ntru ntsota be onaye pvanu, ule Sarkozy, apvondra Wandzuwani pvo zuzi, ajo djikaza wamba leo anu ata anu ma ministre de l'intérieur, mana Lukumana wamba rempara Sarkozy, so bwa Wandzuwani, yede ntabishao. Be mndru ndo amba waye amwelo Azali amba ule biki mbakana, ule mnafiki, ule Mozambique, tozile, pour moi, c'est déjà entré en résistance. Kila mndru ngena akatwe. Welewa mndru wangu? Ok, ok, d'accord. Wasilo mwendze karisi babu hatru. Be de ntsi yatru. Wasi karisi namba ntsi yatru, vraiment. Ili be shintru rile bori yenshi. Be ritsa ntsi yatru rione basa uhe, iwale wananyatru, na waju watru, na wana, na waju watru. Wasi leo, na yede ntru ya mtrompe Azali. Ye ntru ya mtrompe Azali. Akofikira amba, ntrongo za hale de za leo, amba tuta place wantru devant le fait accompli, wantru walishe, wala leo Bashir Swambia, c'est une lame de fond. Wono barangu contestation ya djileve. Ili ketso sede mpaka lame de fond ili mbiga Azali ashuke. Yaani Azali yake lazima ajue amba, mndru kafanya politique, karenge météo. Zo zaka pvo zuzi, tsi tsoka leo. Aujourd'hui, amba na sholo village planétaire, Azali asina fikira amba, atsuja djendzi président kavotewa. Comment aujourd'hui, Azali atso subutu afikiri un tant soit peu, amba pvale, waye, lazima ke président wa Komori, na wa Komori kasimtsaha. Yaani ajo tshela, alimenye wakati, be yo ketsokiri. Zo kweli yo ketsokiri. Yo aka lazima elewe fetu amba ketsokiri. Na, c'est bien. En tout cas, merci beaucoup, Muyamadi Vuaja, tsono upva antru message za espoir surtout. Nsono runana faraha uwajuwao. Mana isuriri ya leo, nsona swafi vraiment. Ujibwana zi, hein? Labda parana bonne nouvelle kusarambia, sahe? Non. Parana bonne nouvelle, amba kusa partager moi, je crois à la force de la volonté, de la détermination. On a dit à Azali, non, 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 karipvendze, areme mbio, akofikira amba wali na jeshi na zile pia atsofanya, il est en difficulté actuellement. Adjipara weke. Leo kila hima de Ndzuwani. Kila he téléphone Ndzuwani, otso ke sirène Azali. Hey, faunu président we, basi we kafanya hazi. Ni lazima ake Beit Salam aundre ntsi. Ainge mamikiri swali za hewani ya Fatiha. Yaani Azali, il fait du surplace. Et si Azali fait du surplace aujourd'hui, si Azali ule oa, abaki amba yezi yahe, ya hufanya autolégitimation, na hukamba faire le président. Yo expression, faire le président. Leo, Hissène Samba waye, il est cerné de partout. Namna tso mconseiller, aelewe, amba, il peut pas gagner contre les Comoriens. Il peut gagner contre moi. Wami ndjo nilale nife. Mais il peut pas gagner contre les Comoriens parce que les Comoriens, c'est Bourouane multiplié à l'infini. Ça vous elewa? Donc, est-ce que mana, atiye Komori hamu haribati? Lazima ni bon sens imreke Azali. Ajua amba unafiki, widzi, ukarakara, upitsi, manœuvre za ntrambo zini, kazina mana, awabulie Salami, awabulie Sambi, welo alishe, wale wana wa Komori wangina waje, waja saidie ntsini, ila wame mikatale, ingia mwa mwendeleo usoni. Alishe, aelewa amba, hahama voie sans issue. Sabu selewa. Hahama voie iyo, de toute façon, le dernier mot, il se revenait à la population, au peuple. Yaani Azali, atsujua ke mabitu suna shenda, be nsijua amba atsoremwa mabi 100, na la 100, atsoremwa lo na Makomorien. D'accord. Ok, donc, vavo dernier mot. Na wandru, hein? Dernier mot, ntsana mbe Makomorien. Dernier mot, dernier mot, amna tsopvendza. Tsere Makomorien, mana wambia pia zo Makomorien. Amna tsopvendza uve dernier mot pour Anis Chamsidine, gouverneur wa Ndzuani. Walio kambana amba mtru asikia asendra hunu, asi. Rongoa tu ma dernier mot, 3, 4 minutes, au urenge temps yaho, umwambie trongo. Siwa neka umeza amba, wapi sita tafia na waye, kwa porzo na commenter, au na mvumbua. Pour moi, ule mtru perdu. Ça vous elewa? Ule mtru perdu, il est égal à lui-même. Je pense amba, neka tsina trongo yo mwambia. Nangalie mbozuzi ya Mamadu na leo, aone mbapvi pvanu roho zilio, atsawe kayahe. Aregea aja pare wananya wa Shindzuani. Alishe zi langage alambiqué. Alishe zi mafitsi. Be kasina tatu kwatsu eporo na Azali, na ifabisha Azali atso mhodza. Basi so asorongwa be, asorongwa zimbovu, tsikia rengwa na mbovu mbovu, dernièrement pvana mwa za intervention zahe. Oui, mais mkalivwa, retard, djau. Il peut pas faire le malin avec. Émergence kesi ndzema. Naam. Basi wandru ka na Azali wamba sili pvanu kula mwezi. Wojo mba Azali le shabi. Atowa wandru pia mahazini, mwanusu abaki damliwa asora sili pvanu. Non, wami ntsayi mwambia Anis amba, na poro tumwambia zo d'ailleurs, amba o jeune, mana pvalo wami mfahura na waye. Ne, atso risque, alawe haraka en politique, na atso tambiha. Mana na maesha devant lui, lazima naenshi. Afanya bêtise nyingi. Be, wakati zini, neka ahime afanya zo lazimani, aparticipe mwe résistance, afanya zo atosha asifanye, pvala lio pvale. Yo nde conseil ntsombayo. Tsuka ndjema. D'accord. Bon, Mohamed, vavo, merci beaucoup, Monsieur Ahmed Bourhane, pour passer moi temps, ça fait 1h45. Wakati wao, warevolution bana. So, ja, so, onana de toute façon, de yo kamwe na so, za kula dimanche alini, 4h, mpe para, mnyawe wa hadisi, elo, wa ika sujet d'actualité, halo. Donc, neka ra waili wararu jwamba tsujar keta watsanu hamwe discussion, c'est bien. Raika rai partager, wantru waika wani rai. Naam? En parlant d'Anis, ntsandja adresser na wabaki pia. Mana wali wali halini. Nambe wantru, amba, hey, raha harumwa ntsi yarengwa en otage, karisi harumwa ntsi li fonctionne normalement. Donc, il y a les résistants et l'oppresseur. Donc, tsawe kanyu. Mtru katsuwa wamba wa mahakama Komori, wakati kamba tsuwa pia mba kawasi mahakama. Matsi mkane Anis erongwa, tsimkane tafahame erongwa, dalo tsalo. Yani, dalo. Ifu wa mahakama Komori, nasi pia tsuwa mba kawasi mahakama Komori. Yani, na lishe za terminaiment, ili be chance résistance, ipe haraka, va choisir kayahe, entre les résistants et l'oppresseur. Ile conseil ntsomba. Baba sali tamka zwa choisir be kayahe. Mana kayahe dalo kamwamba waika du côté des oppresseurs, de ulo hamwe ika ndjema. Waika mama oppressé hunu sura mbo situla kamo fitina. Wantru amba ta wa du camp des oppressés, be kasi subutu wa yajisa. Ano asi garde shuban hao, nusorongo surtout Makomori alo ho, waria uria uzahazao, waria uria. Yo, les gens ne le montrent pas beaucoup, quoi. Mwenye ntsano ambe mba, suku i déclic itsoremao. Utsodjibiwa na wantru wao. Inshallah. Yo nde rimio Mungu. En tout cas, Mwezi Mungu adjaanlie ntsi rentre hamwa situation normale, la, wantru wa regea mai ordre normal des choses. Ewa, inshallah. Wao marahaba mengi Munyamadi, wao marahaba mengi na Wakomori pia waridunga. Inshallah, j'espère amba ritso parana siku yangina rivulishane, rike pvani. Dommage amba tsashinda naona zi questions za wantru na i logiciel ini. Welwa, be, inshallah, ritso essayer riparane, inshallah. D'accord, marahaba mengi. Ah, wami nakona, pvasa naona, pvwa bouton pvani yaka zwike. Mhabo, inshallah. Bo marahaba mengi wananya, pia Wakomori, na ronane Munyamadi haya, ukumwemwa, inshallah. Marahaba mengi. Ewa. Ewa.